Govorim o tebi, puna mi je čaša, potukla me trezno tužna priča naša. Ne proklinjem tebe, bila si mi draga, napusti nas ljubav, nestade bez traga. Ne proklinjem tebe, bila si mi draga, napusti nas ljubav, nestade bez traga. Neću da ti priznam, ti mi srce rani, iz bašta me tvoje zovu šadrvani. Otvorit ćeš prozor sama i bez sreće, upalit ćeš fejer, al me piti neće. Otvorit ćeš prozor sama i bez sreće, upalit ćeš fejer, al me piti neće. Viđaju me često sa onom i ovom, tako im društvo pravim. A ja tek tako poneku imam, tebe da zaboravim, tebe da zaboravim, tebe da zaboravim. Tebe da zaboravim, tebe da zaboravim, tebe da zaboravim. Kad si pored mene, kao noći ove, i sreća i tuga, sve se ljubav zove. I sreća i tuga, sve se ljubav zove. Verujem u ljubav, za nju dajem sve. I suze i vino ispijam zbog nje. Verujem u ljubav, za nju dajem sve. I suze i vino ispijam zbog nje. Kad me put nanese opet u njen grad, znam da neću biti kao nekad mlad. Ali evo za sekunde, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Ali evo lepo da se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se na pre i posle nje, na mlade godine i žao što ostade. Srce moje deli se na pre i posle nje, na mlade godine i žao što ostade. Sine, postelja ti bila nekad moje grudi, a ti mi više ne svraćaš. Sine, šta će reći sada ljudi kad mi tako rode svraćaš? Pitaj majku, pitaj sestre, ko je svemu kriv. Ne ruši se gnezdo lako dok je babo živ. Pitaj majku, pitaj sestre, ko je svemu kriv. Ne ruši se gnezdo lako dok je babo živ. Isto kao nekad hrast o listo stari. Gledam ptica uči, mladunče da lete. Siromašni pesmo otca i majka. Ka sam kraj njih rasto, ko jedino dijete. Lijepi dani mog djetinjstva, malo hleba, al gladan ne osta. Znam što znači nema, naviko sam tako. I sve što sad imam, dosta. Šudro bršin perela, me andre beša. Mo vilo dukhala ma, tuće ka merav. Šudro bršin perela, me andre beša. Mo vilo dukhala ma, tuće ka merav. Šuro mi je, šuži je, mo vilo halja. Me bala tu parna džan, tu man olavdžan. Ačha džan ma romnije, me te patinav. Džana biljum krivo jaj, iri ka merav. Ačha džan ma romnije, me te patinav. Džana biljum krivo jaj, iri ka Pučena man o Roma, kase merova, sose terno butija, sigme ka merav. Pučena man o Roma, kase merova, sose terno butija, sigme ka merav. Šuro mi je, šuži je, mo vilo halja. Me bala tu parna džan, tu man olavdžan. Ačha džan ma romnije, me te patinav. Džana biljum krivo jaj, iri ka merav. Ačha džan ma romnije, me te patinav. Džana biljum krivo jaj, iri ka merav. U srcu mom neotkriven cvet rasteš ti. Svaki tren sam tužan i uvek mislim na tebe. Čekam na povratak tvoj, mislim da je san. Molim te dođi ti u godini jedan dan, u godini jedan dan. U godini jedan dan, u godini jedan dan. Ko se sumnjo pele, lice mi je uvelo, tvoje ime spominjući, usne su mi izgorele. Za ovu želju život ću dati. Molim te, dođi mi ti u godini jedan dan, u godini jedan dan, u godini jedan dan. U godini jedan dan. It's not how we fly, but how we fall that separates the pioneer spirit from the rest. Noćas sam ti mnogo tužan, hej, druže moj. Ne ljuti se što te opet ja pitam o njoj. Viđaš li mi staru ljubav, da li je ista ko pre? Da li me pamti ili ne? Pričaj, druže, pričaj, druže, pričaj mi sve. Ona mi je život bila, hej, druže moj. Sad kad više moja nije, ja sanjam o njoj. Viđaš li mi staru ljubav, da li je ista ko pre? Da li me pamti ili ne? Pričaj, druže, pričaj, druže, pričaj mi sve. Da li ima novog momka, hej, druže moj? S kim izlazi na igranke, sve o njoj. Viđaš li mi staru ljubav, da li je ista ko pre? Da li me pamti ili ne? Pričaj, druže, pričaj, druže, pričaj mi sve. Viđaš li mi staru ljubav, da li je ista ko pre? Da li me pamti ili ne? Pričaj, druže, pričaj, druže, pričaj mi sve. Pričaj mi sve. Pričaj mi sve. Hvala puno. Fühlen Sie sich manchmal beobachtet? Hacker könnten sehen, was Sie über WLAN senden oder Daten von Ihrem Gerät stehlen. S namjerom dođoh u veliki grad. Ostade za mnom moj prvotno mesto. Na rastanku majka grlila me dugo. Čuvaj se, sine, i piši nam često. Na rastanku majka grlila me dugo. Čuvaj se, sine, i piši nam često. A ja sam počeo da lutam, ja više ne znam s kim. Venčavao sam se i razvodio s kafanama belegradskim. Stanovao sam negde na kraju grada, trošio od sebe poslednje pare. Gledao sam raskoš i srećne ljude, setio se majke i kuće stare. Gledao sam raskoš i srećne ljude, setio se majke i kuće stare. A ja sam počeo da lutam, ja više ne znam s kim. Venčavao sam se i razvodio s kafanama belegradskim. Možda i takav postao ne bi, da mi je ona pružila radost. Razočaran u život, najveću ljubav, rasipao svoju nesrećnu mladost. Razočaran u život, najveću ljubav, rasipao svoju nesrećnu mladost. A ja sam počeo da lutam, ja više ne znam s kim. Venčavao sam se i razvodio s kafanama belegradskim. Venčavao sam se i razvodio s kafanama beogradskim. Ake, kere. Šukar rat, pakjavale dikhutne. Nadinava deka sien šukar raspoložime, me sijum raspoložimo, adaleske isi ma isto razlog da soske te ovav raspoložimo. Nadinava ma deka avdive maksimalno opustimo šaj te, znači, te družina amen. Adaleske vakerava spodelinen o video, već sar so primetinena tumen, avdive na sijum ko studio, avdive sijum gosti, ali nadinava ma deka nane te smetinel, znači, adava so siem amen gostija. Ne bi trebalo adava te ovel razlog te sprečinel, znači, amen amare programenca te dža, keda i u pitanje asavko jekh eminentno romani čeren, kova zastupinela, znači, ko grand amare romane interesija, amaro romano anav, amaro romano baripa, hem sa o najšukar so šaj te vakerav tano akale manušeske, soske ko samo početak, već sar so okola kola so pratinge, neli, o emisija Nikad nije kasno, već ko samo početak dengja jekh baro značaj amenge, Romenge, pogotovo okola Roma kola so bešena ki Šutka. Znači, adalea dobingja bare glasi, adalea dobingja baro respekt prema ko gadže hem prema ko žiri taro Nikad nije kasno. Nadinava ma deka šungjovava šukar, soske avdive kerava bizo mikrofoni lafi, na suvo, hem me ka provinav, znači, maksimalno te družina amen kozom so, sar so uvek sien sikle mandar. Me zahvalinava sarinenge kola so spodelinde već o video, me dikhlum akana, znači, jekh baro posebno ov sasto dži ki Dijana, hem dži ko amaro Bacane, Backa, hem dži ko sa o phralja kola so spodelinde o video, znači, spodelinen nesebično video, ta bi te šaj te družina amen maksimalno, te ovel amenge fino, a o Roki, normalno, akate i tano hem ka družinel pe amencar. Pred adava muklum jekh tikno uvod, samo jekh tikno, ajde te vakerav, jekh tikne insertija taro leskoro nastup, kova so nastupingja ko Nikad nije kasno, taka da nadinava deka isto tumen uživingen, kozom me so uživingum taro o nastup e Rokeskoro. O Roki tano inače jekh, aj ka vakerav, potkovimo pečati ki romani muzičko ekstrada, znači, ov i tano i te kako, dikhava tu, Roki, ako šunea ma, tu sian te ko backstage, me tut ka mukav tu odma, samo ake te prezentirina tu hari amare dikhutnenge, znači, dikhlum tu, sa u redu, me ka mukav tu, ov tu spremno. Ake agjaar, znači, o Roki resla amenge, odova samo mangum te dav leske ko znanje deka sa okej tano. Avdive, znači, ekstra mange tano jekh baro čast so mande na odbingja ma, akate tano amaro Roki, kova so smatrinava deka jekh taro najšukar pevačija, estradna pevačija, kera kerava estradno pevači, onda kova so i tano diplomirimo, hem, ajde ka vakerav, pendžarutno da ko celo Balkan, znači ko Grand keda sian, keda već zapazinela to Grand, onda trebola te del pe jekh baro, ama stvarno baro pozdravibaske tano asavko nešto, keda kerela pe lafi taro asavko jekh estradno umetniko, sar so i amaro Roki Rufat Selimov. Me bi zamolinava sarinen, spodelinen o video, te šaj poveke manuša te ova, me mislinava em džanava deka ka oven dosta manuša, ka družina amen, ka oven em gilja, ka doznajna hari poviše taro Roki, ki amari čhib normalno romani, te šaj te šuna, te upoznajna akale manuše, hem te da leske doboka baro, ko leskoro takmičenje doboka bari arka, soske sa so kerela, kerela amenge Romenge. Nane amen but lendar, a akava i tano apsolutno izuzetak. Ake agjaar, me bi pozdravinava pre te muka amare goste e Roke, ka pozdravinav, ili ka muka e Roke, ka pozdravinav posle adava. Spodelinen o video. Ake agjaar, Roki, šukar aljan mange, nadinava deka svežo sian. Da. Pa da. Sa so dikhljan tu avdive sine amen darca gostija gadže, pa sine amen sare makedonska gilja, kola, sine muzičarja, i agjaar. Da. Isi amen dosta manuša već. Ake agjaar. Tačno, baro pozdrav dži tute. Oj. Na samo me gledači, a te gledači, avdive tuke tane akala. Već celo kurko adžikerena, sar so muklum o reklame non stop, keda ka avel o Roki, kasningjam hari i odma već pišingje mange nese džene, a so o Roki akana na avela li? Me vakergjum adate i tano o Roki, o Roki keda obećinela nešto, adate i tano, naj problemi, sa okej. Roki, ajde te pozdravina amare dikhutne. Znači, ake jekh baro pozdrav dži ko Sebo Ajdar, jekh baro pozdrav dži ko kako Ajvaz Dževat, kova pišinela Roki tano me tetkakoro čhavo, mange tano mo bratučeti. O kako Dževati, o karatisti. Tačno, da. Živeste i familija. Ake agjaar. Ajde, rika panda nese, ma te preskočina, jekh baro pozdrav dži ko Remi Sari, mo phral kova so isto tu da pozdravinela tu, dži ki Dijana Vujčić, znači, jekh baro pozdrav dži ko Miki Azemović, hem Biljana Simić, jekh baro pozdrav dži ko Vlada Belić, dži ko Muzafer Selman, dži ko Mevljan Mučev, Mevljan NL, znači, mo amal, jekh baro pozdrav leske posebno, hem Biljana Simić, sar so vakergjem, panda te rikha, isi but džene, ake o Demo, znači, jekh baro pozdrav dži ko Demo, pa isi dosta. Svaki atom, jekh baro pozdrav. O Sami Džemajlovski, jekh baro pozdrav dži ko amaro Sami Džemajlovski, em normalno dži ki Krasnić Lucija, znači, jekh baro pozdrav, hem pozdravinaja sarinen kola so tane ko tikne ekranja. Mora te navedinav deka isi amen, znači, dosta isto dikhutne preku o soštar platforme, i platforma YouTube, isi amen dikhutne so pozdravinava, akale momentese pozdravinava isto e familija koja so bešela ko tikne ekranja, kola so udžarena e roke, o beogradska, ajde, za Zemun jekh baro pozdrav ki familija, kola so adžikerena e roke, hem vakergja avdive ko YouTube ka bešen familijarno hem ka dikhen e roke. Ake amen isto pozdravinaja lenda, već dikhava deka isi dosta manuša kola dikhena amen preku YouTube, dikhena amen preku Watch Party, dikhena amen preku web portalja, dikhena amen preku Facebook. Ake, jekh baro pozdrav sarinenge. Baro pozdrav isi. E, agjaar. Roki, nadinava ma deka šukar sian, svežo sian, sa okej, uspengjan nekako adava stres te gazine le. Samo te malen hari o glaso, ništa više. Šunaja muzika? E, super, odlično, Roki. Jekh baro pozdrav dži ko Orfeda. Jekh pozdrav dži ko Agim Saiti. Roki. Na šunava tut šukar. Na šunava ma šukar. E, adava nane šukar, ako na šunava ma šukar. Ajde ka pokušinav me te pištinav hari poviše, hem te ova poglasno. Dali šunava ma akana? Roki, nekoj javisalilo pe tuke izgleda? Nekoj javisalilo pe tuke. Šaj te ikloven pale te khuve. So javingja pe akava manuš, akana na šunava ništa. Iklov hem pale khuv. Pale khuv. Pale khuv. Ka pišinav tuke me. Ake, agjaar. Me Rokeske adava ka završina e Rokeja, znači, ka mora samo te smanina hari o glaso, taka Agjaar, nadinava ma deka o Roki akana ka čitinel, znači ka svatinel deka trebela te iklol hem pale te khuvel. Roki, iklov hem pale khuv, ta bi te šaj te šuna amen šukar. Nadinava ma deka o Roki čitingja, taka da kola adava šajipa pale te iklol hem pale te khuvel. Tumen spodelinen o video ko pobaro broj, te šaj poveke manuša te khuven, te ova, znači, te družina amen maksimalno. I te ova amenge fino. Ednostavno te družina amen, hem te ova amenge šukar. Avdive isi amen jekh baro čast, bari čereni, o Roki, kova so ka khuvel. Te dikha samo dali ka šaj te uspinel, znači, te khuvel hem pale, te iklol hem pale te khuvel. Agjaar. Ajde dikha, ake akana iklilo hem pale ka khuvel o Roki, taka da ka ovel najverovatno sa okej. Spodelinen o video, jekh baro pozdrav dži ko Leventi, nadinava ma deka e Leventi isi le jekh slika taro Roki, da, soske ole isi le uvek slike taro sa me gostija. Znači, jekh manuš kova so pendžarela sarinen. Vakerena deka naj šukar mi kamera, me izvinava ma baši kamera, soske taro laptop khuvava. Naj ma pošukar kamera, taka da me nadinava ma deka naj nim doboka važno, da, važno i tano amaro gosti, kova so avdive ka ovel akate, kova so tumenge, znači, ka šaj, znači, te ispuninel tumare želje. Dokolku isi tumen nesave želje, tumen šaj komotno te pišinen, pišinen i ka dikha, našti te ispunina sarinengere želja, ali ka potrudina amen normalno kozom so šaj te ispunina tumare želja. A me ka mukhav jekh tikno spoti taro Roki, ta bi te šaj, neli, ta bi te šaj dži kote me leja sredinava odova te šaj te khuvel, te dikha podur. E, super. Gledam u tužnu jesenju noć. Ake, super. Dobro, ake, Roki. Roki, te zvoninda nekoj, šunea ma najverovatno akana, neli? Super. Ako nekoj javinela pe tuke, znači, ka ikljove pale ka khuve, nane problemi. Soske onda prekinela pe o glaso, nane šukar kvaliteti, znači, ko principi, samo i nane nisavo problemi. Na sine glaso, na šungjola sine ništo. Da, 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 odoleske. Pretpostavingjum već adava, ali sa okej. Roki, dali slažinea tu prvo te počina amen amare programaja? Ja, ja, šaj, naj problem. Šaj, naj problem. Ake, već pozdravingjem sarinen, neka spodelinen o video kozom so šaj manuša, ta bi te šaj, neli, te družina amen maksimalno sa amare dikhutnenca. Roki, da. Tu sian, džanava već vakergjan deka sian bijamo ki Šutka. Da. Ki Šutka bijamo sian. Ki Šutka, ki Mahala. Ki Mahala sian bijamo. Dobro. Ki Mahala. Ama 63. godina aljan ki Šutka, tari Mahala. Ili sar sine? Da, da, 64., da. 63., 64. aljan ki Mahala. Soske avdive već sar so kergjem reklama, znači, i programa ka ovel agjaar na sredimi, so ka manga te upoznajna hari poviše Roke, koj tano Roki, ko celo leskiri tikni avtobiografija, ajde vakerava agjaar, znači, ka ovel hari gilja, hari lafi muabeti, pa hari ka dikha dokolku isi nešto povezime, nisave pitanja taro amare dikhutne, znači, i adava da ka ovel, ka pokušina te ispunina sa o kriterie amare dikhutnengere, kozom koj soj tane ko amare mogućnosti, neli? Agjaar. Jekh baro seljami dži ko amaro o kako o Disoran, o Disko, ake ov da pozdravinela tu isto. O Disko, inače, tu već džanea sarinen akala soj tane. Pretežno sarinen džanea, soske sa i tane tari Šutka, manuša kola so mukle isto, ola da bare trage amende ki romani populacija, taka da, adava tumen džanena, tumen ili amen džanena, amen jekh jekhe maškar amende. Roki, 63. godina avela o Roki ki Šutka, kozom berš isi e Roke, 63., 64., znači koga khuvela ki Šutka? Već sum 59. godina, znači, bijamo. Znači, štar berš. Da. Dobro. Znači, sine tu dosta tikno sian sem, 34 berš. Me džanava deka ki ti familija potikno phral tro isto gilavela sine. Pa, gilavela sine, ama, normalno, sa agjaar gilavela sine. Da, da, džanava deka o Bajrami gilavela sine, o Bajrami, o Ramadani gilavela sine, hari, kao, agjaar. I zajebancija, zajebinela pe. Ali na bavingja pe akale bukja, ali ka me počingjum da te bavina. Mislim, da, da. Mora te vakerava akava, dodeka sine o phure amare, mo dad, ala berša, bešena sine amarencar, kova, vamo, tamo, pa mukena ne ala korane ploče, ko gramafonija mukena korane gilja, i ala ko korane gilja da sine kojna manje ki godi but šuže gilja sine, kova, vamo, tamo, ja, posle majde, o Maremi, pa Dragan Mijalkovski, Makedonca amaro so, leskere gilja isto, dinar po dinar, dinar po dinar, pa ja, pa tari Esmare džepova, pa, ajde, Muarem Sarozovski, pa Zdravko Čolić, ala vremija, znači, sine najma lafi. Sar tikno obožavinava ine i zabavno muzika, i korani, sa mangava, sa i muzika mangava. Znači, ko o Roki kotar, dali nekoj gilagja ki ti familija, pa so tu adava nekako nasledingjan ili sar sine adava? Na. Ili akana sijan tu apsolutno izuzetak? Na. Na. Mande ki familija, znači, nae nikoj muzikalna. Nikoj. Znači, na, te gilaven, te keren. A, najverovatno internetar o Roki šinavsalo amen, nadinava deka pale o Roki ka ovel amencar, taka da ka družina amen. Tumen širinen o video kozom so šaj, te šaj spodelinen o video kozom so šaj, te ova, neli, poviše džene, te šaj te družina amen, em te ovel amenge stvarno opustivo avdive em fino. Subota, a soske te na, me ekstra, znači, subota kerava, generalno na kerava subota emisije, ali ake, pošto sarine siem khere, me nadinava deka ka ovel amenge fino, ka družina amen maksimalno. Spodelinen o video nesebično, ta bi te šaj, sar so vakergjum, poviše džene te ukoristinen pe, odnosno te družinen pe amencar. A o Roki sigurno ka uključinel pe, dokolku leskoro internet pale tano okej, a me ka mukhav tumenge jekh šuži gili, koja so o Roki akava performans kerela sine le. Znači, ko jekh but šužo atmosferi, ki jekh but šuži atmosfera. Nadinava ma deka ka uspina adava sigate te anav nekako, te kera te ol fino. Agjaar. Dobro. Ake o Roki, dali šunaja amen? Da, da, šunaja amen. Super, odlično. Ma ništo. Ama dobro, akava i tano tehnika, dikh, ko naj, ajde te vakerav, najkvalitetna televizija, ponekogaš ovela nešto, pa utkinena na amen, kola so siem portalja. Znači, šaj te desinel pe, internet perela, ali naj problemija da te siem. Perela, pale ka khuve, taka da ka završina. Nisavo problemi, opustio samo neko. Dobro. Jekh baro pozdrav, mora te vakerav, ake pišinge mange akate jekh baro pozdrav taro Dehrani Ahmet, hem jekh but baro pozdrav tari Dijana Vujčić, kova so tu isto pendžarela, znači jekh baro pozdrav specijalno tuke pišinge mange. Isto. Ake me da uključinama kova. Da. Ake gere. 63-ta vakergjem, avea ki koja, već počinea te gilave, ili pa u stvari, te roditelendar nikoj na sine pevači, ali tu ikljove jekh izuzetak. Da, nikoj na sine, da. Ko počinea te bavine tu muzikaja. Na džanava te iranav tu hari palal, pošto isi, ki škola, mende džaja sine tu ko 26 juli, neli? Da, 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 ki škola. Ko 26 juli ki škola. I me šungjum deka ko pauze o Roki, iako sine dosta, ajde te vakerav, maksumi gilavela sine ko pauze. Jekh adalestar vakergja mi tetka i Perijana. I Perijana e Kurtaskiri romni tari Francija, Paris. Šaj bistergjan tu, ali učinela sine tu e škola i vakerela o Roki, znači, sekoja pauza o Roki sine adava kova so gilavela sine izuzetno šukar. Sekoja jekh, te vakerav akana, slobodno vreme koristinea sine hem, znači, ki muzika. Adava khuvgja tuke maltene ko rat. Da, taka e. Tačno, da. Me uvek giljavava sine čhavencar ko centar, ki škola i ko nesave manifestacije, pa ka vikinen ma te giljavav, ka šingarav muzičaren, kova vamo tamo, ja, ja. Ko adava vreme, ki adaja perioda, kas poviše favoritizirine ine? Koj ine to idoli? Dali Muharem Serbezovski, soske džanava deka ko adava vreme gilavela sine, znači, o Marče, amaro, o Ajnuri gilavela sine, Da, da, da. Južni vetar sine. Znači, koj sine to favoriti ili direktno sine o Šaban? Me džanava deka izuzetak e Šaban. Osim o Šaban Šaušić. Znači, prvo sine o Zdravko Čolić. Aha, togaš giljava sine, interesno. Na, škola, giljava sine la Gori vatra, la gilja. Leskere šuže gilja sine, imitirinava len, strašno imitirinava len. I taka, posle počmingjum taro Maremi, Mareme dosta vreme, ole, leskere gilenca giljava sine, jare ko centar, ko pretežno ko kafane. E, posle veke me Šabane na džanava sine le, mo bratučedi o Seljatino, Zajko le šingarena le, o pre džanea le pre Zajko. Džanava, džanava. E, ov tegani alo tari vojska, i kinga jekh ploča sine togaš ala longplay. Tikni ploča, anđa taro Šaban Šaušić, kala šun akale sar giljavela. Keda šungjum le, vakerava le, e, o manuš, koj akava manuš? I lestar počmingjum, naglo počmingjum te giljavav lestar, ema ja. Šaban Šaušić. I sine ma bari volja, ispuningjum mi želja, te dikhav, te dikhav adale manuše, koj adava manuš, Šaban Šaušić. Pfu, strašno giljavela kova. I, ja, posle povremeno i oleja sijum sine i Šaban Bajramović, ja, ja, ja. Znači, šungjan već za Šaban Šaulić, počingjan e Šaban te počine, normalno, khuvgja tuke ko rat, o gilajba lesko, performans, sar gilavela, pa ponekoš i džanea te imitirine le, ko leskere mimikija, ko leskere gestija, ko leskoro ponašanje ki bina, neli? Adava nekako sine, ajde te vakerav, jekh uzor tuke ko adava momenti. Dali sine nekojaš o mogućnost te, amen dikhlem već i ne nekogaš, dali sine o mogućnost, primer, so Zdravko Čolić, pošto, aj ka počina agjaar, taro Zdravko Čolić, dali sine tu nekogaš o mogućnost te upoznane tu e Zdravkoja ili pa te ikljoe ili e Marčeja? E Zdravkoja nane ma, e Zdravkoja, a i tima volja te dikhav pe lea. Oleja nane ma. Ake oleja, Jaša Rakirovski, panda nesave javera agjaar pejačija na sine ma kontakti lea. A šunge, džanena, šunena, džanena. Pred akava, pred ko te džav ko Nikad nije kasno, ola već džanena, džanena ma, ama na džanena ma sar faca, koj sijum, so sijum. A šunge Roki, Roki, ama ali na džanena ma, da, akana valjda šaj džanena ma, šaj dikhinena ma kakava ko Nikad nije kasno. Na, valjda, me sigurno sijum deka džanena tu hem akana, pošto khuvgjan već ko Grand, ola tane sa povezime, me verujnava deka ka ovel tu adava šajipa i te upoznajne Zdravko, na samo te upoznajne, šaj ka ovel tu adaja prilika da i te gilave da nekogaš leja ko koncerti ili nešto, te ove leske gosti. Ake šukar tano te otkrina e Rokestar, znači, koj sine o uzor o Zdravko. E Marčeja, dali dikhljan tu, dali nekad ine tu adava šajipa e Marčeja te ikljove ko... Da, e Marčeja, nema, dosta, dosta, dosta. Mislim, na nastapija te giljava, te ova zajedno, na siem sine. A jare, ponekad ala berša, ko bal, ko avela sine, ko ava vamo tamo, togaš, agjaar, arakhaja amen, khaja amen. Džanela man, džanela me phrale, togaš mo phral rahmetlija, ov khela sine ko kulturno-umetničko društvo Phralipe. Tačno. I o Marino, tare počmingja te giljava taro Phralipe. I agjaar, džanela me phrale i Maremea, sine amen dosta, agjaar, dikhaja amen, zdravo, živo, kova, vamo, tamo. I sine ma jekh, da. Sine ma jekh sreka, jekh kova, ko Muhi, ko amaro čhavo, mo amalo Muhi, džanen. Ja, pa tajsa ov ponedelnik mange goste o Muhi. Ponedelnik mange goste. Te pozdravine le but, ake baro pozdrav te dikhlja. Dikhela sigurno. Stvarno, stvarno, jako muzičari, na samo muzičari, nego i šukar manuš i tano. Dobro, mora te, akana već keda siem ko Muhi, mora te pozdravina isto leskere kako, o gitaristi, sar sine o anavesko, pomožin ma. Da, o, mi bi se ljubio anavesko, džanava, ali izuzetno šužo muzičari, znači. Da, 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 da. Ola tane saj muzičari, saj familijarno ola muzičari. Da. I taka da, tegani leste ko kher sine le studio togaš ole. I kergjum jekh, pišingjum jekh gili, Oče brate, pišingjum jekh gili. E, ama i sepak, ov ine athe sniminela nešto nesave gili e Muhe. I vakerava, mare, vakerava, nešto te dikhe o teksti, hari sa te pomožine ma. Dikhlja o teksti, bešla sar 2 sakja skoro. Nesave greške sine ma kova, vamo, tamo, i ov popravingja len, kergja len. I zamolingjum le athe, vakerava, marša, aj, vakerava, te giljova, vakerava, zaedno. Ona na sine le vreme, ja, ja. Sine ma kefi but e mare me ato mani jekh gili. A dobro, nae kasno, dikh, nae kasno, nae kasno. Nae kasno, nae mare me. Nikad nije kasno, to. Nikad nije kasno, baš agjaar. Da, da. Kava ko nikad nije kasno. E, te ačhova ko Maremi, dali šungja tu nekad o Maremi sar le imitirinea, i ako šungja tu, dali nešto vakergja tu? Da, šungja man, adava vreme siem sine amen ko, sine ko Sarajevo, ko Hadžići, adava, vikinela pe adava gradi. I ov tegani vrtinela pe sine athe nešto, na džanava, posle mo Ajnuri athe alo te giljavol, gostingja. Posle isto ale o Južni vetar, ale athe, i Šemsa, o Sinani, o Kemali, ale athe sarine. I tegani sabale, mislim, adava, i tegani te sniminel nešto jekh gili adari ko Sarajevo. I vakerela, ajde čhave te šuna tu hari sar giljave. Nešto. Manda nešto mi giljave. I počingjem o čhave uštile baš, ali togaš ine, mi se gili na džanava, nesave hiti leskiri gili sine, Maremeskiri. I giljavgjum leske, i ov sar hala sine maro Mareme. I mukhlja i viljuška i koja, i samo šunela, em, pova sa jare. Vakerela, bravo. Kerea original, original mi prinđam. Da, pa, me akana da vakergjum, ko nikad nije kasno vakergjum, kaj me imitirinava. Znači, sa e pejačen imitirinava, Šaban Bajramović, sarine, sarine, total, sarine kaj imitirinava, adava e normalno, i jekh vreme isto Šaban Šaulić da isto imitirinava. Na džanav dali upoznajme o čhave amare. Na, na si, nae upoznajme. Na sijum ni me upoznajmo, znači. Da, imitirinela sine ov, ov sine baro imitirači e Smakoro. Esma Redžepova original imitirinela le. Togaš but obožavinela mi Esma. E, ov ine baro imitirači. Baro imitirači. Isi ko YouTube neka roden o čhave amare te dikhen, te šunen so vakerela ov, lično vakerela, Šaban. Ali ipak vakerela, posle, keda počmingjum te sniminel, keda počmingja te sniminel, više prva ploča, dujto kola, e, igra, adaleske postili. Da, da. Me šunum ko jekh intervju e Šabanestar deka vakergja deka isto šunela sine em obožavinela sine e Marče da. Kova so but porano leste gilagja. Da, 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 da. Marče da, ama na dobro. Kova, o Sinani ole but mangela sine, ola but šukar prijatelja, mislim, me džanava da, ono, džanava da, džanava da, amare. Znači, ov e Sinanea sine but phanle, panda ko Feciu togaš, keda ale prvo puti o Maremi alo tano te dikhel pe Sinanea. I taka da, i da, da. Znači, ola sine obožavatelja e Maremeskere. Džej Ramadanovski, Sinani, panda nesave pejačija, Toma Zdravković, te vakerav, o Maremi so Toma Zdravković sine phralja. Da, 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 da. E, šungjum isto deka sine so Toma Zdravković ale amende togaš isto pomožingje o klubi, o Napredok, organiziringje ili, da, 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 ola zaedno kergje adava o Napredok, kote so isto financiringje da togaš o Napredok. Tak, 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 da. Da, ake dikhe deka informirimo sijum, znači. Ali nadinava ma deka o Marče da ka ovel amende gosti, taka da ka šaj i Lea da te ovel amen adava šaj pa hari pobuvleste te kera lafi taro adava vreme. Te irana amen amen ko Marče, me prvo puti, me, tikno maksumi, šungjum prvo puti e Roke ko banketi kova bičhalgjen te tikne phrale. Gilagjan prvo taro Maremi. Da. Adava sine bum, adava sine nešto, tu gilavea sine ko FCU, tele. Ali ki Šutka, doboka me barem na šungjem. Na džanaja. Na džanaja sine ki Šutka, i mada tari Šutka sijan, ali tu poviše tele ko grado, kereni tuke ti buti, znači ki kafana, gilavea sine. Da, da, da. I pa prvo ne, puti buti na mari ko kafane, kerea sine buti o Ahmeti, o šave sa. Da, da. I prvo puti šunava ko banketi, gilavela nekoj, me vakergjum, a koj akava akana, o Maremi li, alo me sar maksumi, prasta te dikha koj. I rodava, rodava, nekako našti dikhava koj gilavela, soske o Maremi nae, a zvučnela sar o Maremi. Da, i sar o Maremi. Posle koga gilagjan taro Šaban, taro Sinani, me sar maksumi, me sar maksumi, soske me obožavinava, akala so pendžarena ma, džanena deka me obožavinava e Šabane, znači, but, but. Em Šerif, Šaban, Jašar, znači, adala tane adala pevan, znači, manuša kola so isi len adala vokalja, kola so isi len glaso, jednostavno, adala tane o manuša kola so i narodna muzika gradindie. I keda šungjum, znači, sar gilavea, me vakerava dali akava moguće te ovel amaro romano manuš, te gilavel doboka, a te na pendžaren le. I togaš bešava sine, soske o Elezi tano mo komšija, o Elezi taro Južni ekspres togaš so bašalela sine, to but šukar kolega. Ake pozdravinaja Eleze da isto. I mange vakerela, be Sevgjul, akava čhavo već but pročimo tele, gilavela, vakerela, ko FCU. Već i tano anav, le isi le anav. Znači, akana ki Šutka so na gilavela, na značinela deka le nane le anav. Taka da, adaja sine mri prvo, sar so vakergjum, o banketi, na džanav dali setinea tu, keda bičhalgjen te najtikne phrale ki vojska. Sine banketi, da, avrijal. Da, da, da. I tu gilagjan, a te prvo puti šungjum tu me uživo. I ačhila, znači, Roki, to je to. Keda siem već da te... Na sine togaš akala kamere, kola, te snimina sar akana sine. Na sine. Na sine, na sine. Znači, sine adava narod, pa dobro. Nego, okova puti, na džanav kasa kergjum lafi, isto taro pevačija, dali tu doživingjan, na verujnava deka doživingjan, ali aj ka pučav tu, dali doživingjan tu ko bine te gilave, sar so adava kerena ine amende o muzičarja? Znači, ki bina, i muzika. Da, da, adava sine prvo puti ki bina tu klap, mislinava sar bekjari inum, mislinava. O Feta. Akate baš amende, akate ki ulica, bašala sine sobija. Amaro topansko. Man sine ma but kefi te gilav ko mikrofoni. Me džava sine ko škole, so isi hal, i te šungjova fino, avela ma jolava, ka stufojna, sniminava pe, kerava pe hal. Kerava te gilav ko mikrofoni. Togaš prvo puti gilagjum ko bine, ake. Alo. Keda otkrindan deka o manuša mangena te šunen tut, znači, mangena te šunen tut, sar tu gilavea, kola sposobnosti isi tu, deka doboka dženen šaj te imitirine, počingjan adava te ugradine korkori tuke jekh, ajde ka vakerav, samouverenost, ka počingjan već, najverovatno te ovel tu poverenje više upra tute i najverovatno i tu da ko gledalja dikhea ine tu prvo sar adava bi izgledinela ine avri te gilave, pa ka angli klikale, ka kere li, te šaj hari, neli? Da, adala da. Ka kerava adala prva korakja. Me agjaar. Pa adala tane maštija, maštanje. Adala tane maštanje, uvek maštinava sine. Keda ka džav, to avni so baro manuš, te šunen ma o narodo, te dikhen ma, kola uvek. Mo dad, me dade na sine le dobor ka interes, mora te vakerav. Soske olen na sine le adava interes, ali poveke me deja sine le, sine la, me phrale sine le, i, mislinava, amen ki familija. Da, da, da. Olen sine len but baro interes, togaš mislinava, ala berša o Medo Čuna kate me kako ste bešela sine pod kirija, i togaš alo tano, me adava vakergjum li čak i ko Nikad nije kasno, samo na mukena but, la, so kerava lafi, sa phragjum ate. Taka da, togaš, nudindam o Medo Čun, te sniminav duj gilja te sniminav, i rodingja pare, kola, na sine amen, koj, mi daj kerela sine samo buti mo dad. But čhave. O kako Ramizi, Allah rahmet eylesin. Da. O kako i, nani, me akava vakergjum le čak odote ki, znači, ko Nikad nije kasno, sa vakergjum istorija, me na ladžava tari mi istorija. Na, na, na. Vakerava mange istina. Vakerava mange mi istina. Baš adaleske, Roki, verujem deka zaplenindan bute dženengoro o srce, bute dženengoro srce zapleningjan, so but džene zamangle tu baši to iskrenost. Pa verujem, me si ma savko na džanava. Može bi, javera mislinena, Roki, asavko i talo, asavko, ko. Ali ipak. Na. Ne, koj džanela tu, džekna. Me sim vaver manuš, sa tu objasninav tu. Znači, but sim realno, but mangava, hojba na mangava, adava so doživindum le, adava vakerava le, nane so te ladža. Adava sine čorolipe, kova sine, znači, nane. Nema. A mangaja te prosperina, dodeka ko gadže, adava džala. Znači, mangena te pomožinen po mare maksimen, ama isi len, znači, mogućnosti isi len. A dodeka amen nane, amen štar čhave, pandž čhave, jekh dženo kerela buti, kote ka pomožinel? Apsolutno, apsolutno. Te irana amen ko adava ko so počingjan ko samo početak, već počingjan te gilave, sar aljan dži ko, ajde prvo pre te dža adava, dali ka šaj, pošto siem ko Marče, ka ačhova ko Marče, šaj jekh ili javer na džanela te sposobnosti, keda kerela pe lafi taro Mare mi kozom šaj le šukar te imitirine. Dali ka šaj jekh tikno refreni samo taro Marče? Šaj, so si. Šaj, šaj. Kad ugledam tvoje oči, u mom srcu želja plave, onda li ćeš biti moja, jer uzalud gubim dane. Reci da ćeš doći, neka srce zna. Reci da ćeš doći, voljena. Danima, noćima čekat ću te ja. Danima, noćima čekat ću te ja. Nemoguće, akava. Akava, akava gilja baš akana, posetinkergjan man, ala prvo puti keda giljava sine akala gilja. Taro Mare mi togaš, ala posano glaso leskoro kova. Dži ko, džanesar, primetinea, dži ko adala najtikne da filigrana. Da, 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 da. Pa adava i but i bitno, adava i but i bitno. But i bitno adava. Te giljavela original sar so giljavela. Na samo Mare mi, sa, sekoj, sekoja pejačija kola soj, na valjani but te izvodine, but te kere, soske te gubinea tu. Me da sijum sine jekh vreme agjaar, but izvodinava sine but, kerava kova vamo tamo, ali but džene, mislinava, jaka muzičarja sine togaš amenca, mislinava, vremija, o Seljo, ake o Feta, panda nisave, o Karimani, o Enveri, ake, da. Denešna kava čhave soj, ma čhave agjaar, ma kava na džala agjaar, agjaar trebela. I normalno, Mora te šune le. I adava e mange plusija. Znači, but izvodinava se. Apsolutno, apsolutno, apsolutno. Ajde te nakha ko adava, so ine, primer, i odskočno daska ta bi te počine više te kere ko, dali sine tuke ko, pomoži ma, ko FCU, dali sine o prvo korako so kafansko nastup sine tu ili sine tu negde prethodno nisave nastupi, ako nisave kafane? Na, sine amen but, znači, prvo amen na siem sine odma ko FCU. Ala vremija. Ala vremija prvo siem sine ko Selja, selo. Ko Cršo Topče prvo, adari, gjem, ko selo, pa od togaš i šundilo, znači, šundilem sar muzičara šukar, sar šukar pejači, i počminge o gazdija taro centar soj, i počminge te aven adari te šunen amen, pa te den amen poveke pare, i te dža, te giljava adari. Agjaar posle počmingjem, znači, ko FCU, poveke to siem sine ko FCU, a i prvo kafana sine mange ko, uf, bisterđum mi o anav. Ko FCU, ko FCU. Na, na, na ko FCU. Uf, bisterđum akana. Lisabon, FCU Lisabon. Ala purano, kote so i adari, so biknena la guruva, bakre. Na džanava kote odova. Ake, adaja strana, kao zatvor, adaja strana, isi e kafana. I ate, znači, ate prvo giljum, prvo giljava sine o Senjori. A o Senjori prvo, da, znači, prvo o Senjori ko kafane giljaja, nego me. A, dobre. Da. Šukar e, akava te džana, akava na džanjum. Da, da. Prvo Senjori sine ko kafane. Prvo Senjori, e posle me keda giljum ate, na džanava, sine problemi, nešto na džanava so, i sine amen problemi, hari sa ate togani, a me sa početniko počmingjum ate. Ja da kafana te giljava. E, togaš počminge te aven, znači, sa o bare muzičara, jaka muzičara, Medo Čun, okova, o Gipi, pa Gadže, bare pejačija te aven, da, da. Ilmi Baki, Ilmi Baki da sine izgleda. O Ilmi Baki da isto ki violina. O Ilmi Baki da ki violina. Da, da, da. Mo kako, ajde te pozdravina me kako e, te pozdravina isto već keda siem ko purane muzičare, te pozdravina me kako e Sebadine, o Daburkadži, o Bugari. A, da, da, nego sa to, da, da, da. Znači, tu džanea le? Stvarno džanava le, stvarno džanava le. E, buti kergjem but amenge. Super. E, ake agjaar, znači, počingjan već ko kafane te gilave, sijan sine dosta terno, dali sine tu primer, nisave, džanava togaš deka džanela ine e kafana te ovel dosta pharo, dosta e gostencar te oven problemija, pa maltretiranje, pa dali sine tu pa sekova početak i pharo. Sekova početak. Znači, razno narodoja inan, mate, kola, vamo, tamo. Ali eto, so te kera akana. Mora te, o iskustvo dobinea le tari kafana. Da. Em i o gileba, i o ponašaj, i sa, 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 sve, sve. Znači, škola e. Adaja tani škola. Ki te vakera o Ahmeti. Ahmeti tano kafansko manuš. Znači, ov džanela. Vatinema. Znači, o kafanska manuša, da, kola so i džanela so značinela o početak i buti pharo. E, isto, malo problemija, kola, vamo, tamo. Da, da. Isto Ahmeti da sine pred duj dive, trin dive, mislinava, mande gosti, i ov da isto pozdravinela tu, i ov da vakergja deka zaedno kergjen buti, deka na džanava dali dikhljan adaja emisija, o Ahmeti keda sine mande gosti. Isto ov da vakergja deka ki kafana gilavena sine, znači, adala tumare nisave prva početna korakja ko muzičko sveto. Čak vakergja deka pomožinda tu ki ti prvo kaseta, kote so ka ava amen. O Sinani, da. Da, o Sinani, o Sinan Cakić. sine o Sinani, o Kemal Malovčić, ta o Šaban Bajramović. Togaš ola ake gostujinde amende, i togaš sine amen termin, ko 12. sate te dža, i pučava e Sinane, vakerava: Sinane, tako, tako, vakerava. A togaš adaja prvo kaseta snimingjem la ki Makedonska televizija. Togaš na sine studija sar akana. Da. Sekas isi studija i gilja ola peske. Tegani na sine. I platingjum dorka togaš, ala bare pare sine, ala 15 miliona, 20 miliona skoro sine, ala. Plus o gilja so platingjum len, so kergjum len, kola, znači, ala pare sine. Da. Taka da ova, zamolingjum e Sinane, giljava sine, probinaja sine o gilja amare o neve, dži kote avena sine gostija. I taka da ova, posle, o Šaban Bajramović šungja o gilja so giljavava len, sine jekh gilja da, Dajre, mala moja dajre. I o Sinani vakerela, o Šabani vakerela, o Sinani vakerela: Šta je to dajre? Kerela: Te one bre čampare, one što igraju, one igračice. Da. Vakerela: Pa, to tako. Daj mi taj tekst, lela o teksti, i odma popravingja čampare, dajre, mora dajre. I isto Sinani pomožingja ma but, ki e gili Esma, Esma, so isi. Sine prvo, Esma, Esma, ostani, ne idi ti, ja ću umreti. I o Sinani: Ne, ne, ne tako. Esma, Esma, ostani pored mene ti. Ej, kako lepo to izgleda, znaš. Fino i kilo, adava kova, ti će s nama u studio, Sinane. Nemoj, vakerela, Roki, pitaj prvo hodžu, amen hodža čingara Kemale, Kemal Malovčić. Vakerela, pitaj ga, vakerela, dali, ako on ostaje, ja ostajem, brate, nema problema. I me džava lese, vakerava: Hodža, vakerava, tako, tako, vakerava, da ostanete večeras. Ja ću da platim sve, hotel, to. Pa šta pričaš, vakerela, bre, ostajemo, nema problema. I ale, posle ko studio, ola, da, ma rastu, rastu, so te vakerav tuke, ola vremija, stvarno, pa Sinane, ama te kerav lafi. Sa phralja sine. Roki, kava hari pobuvle te kera lafi akalestar, isi ma man jekh manuš akate kova so i tano izuzetno šukar amal mro, em verno gledači, em ov i tano jekh ljubimco taro sa. Hem jekh neverovatno, specifično, leste i tano so uvek isi le slika sa me gostenca, bez razlika dali tari politika, dali taro boks, dali taro šport, dali tari religija, bez razlika kastar, ne bi čudinela ma popo jekh dive te anav, popoja da ka anel mange slika, znači, adava i tano amaro Levče ko Dizeldorf, ake o Leda isi le jekh slika kova so manglem te sikava, na džanav dali setinea tu akale vremende, akate sian dosta terno, o Levče inače tano akava akate, kova so pozdravinava le, ajde ka dikha, ake tano Levče. A o Leventi. A, da, akava ko Leventi, ki Germanija akava, ov vikingja ma akate, giljagjem, em ko Leventi isi videokasete. Oleste isi e Šabanea so sium. So gostingjem e Šabanea. Ov alo togaš keda kafana giljava sine, i ov alo, lela pi kamera, celo rat bešla snimingja le. Nemoguće akava manuš. Akava manuš isi le doboka bare arhive, so trebela te biknel sa tumare slike te pažem te ka kerel. Isi le but bare arhive isi le, but bare arhive isi le. Dikh akana. Jedino ov, adava čhavo, ake pozdravina le Levente, so stvarno isi le dokumentija bare. Nek ol sasto, so izuzetno i tano šukar duša isi le, me zahvalinava ma isto e Levčeske, znači, jekh manuš kova so stvarno nemoguće, samo najšukar so šaj te vakerav tano akale manušeske. Me bi zamolinava but taro gledačija, ke da vakera, Levente. Te bičhal mange ala slike, ke ma nane ma ala slike. Ili pa video kasete, ala video te bičhale mange. Ka bičhalel sigurno, ov nane nesebično. Kova puti taro bokseira legende, nise purane, znači, abe, to je ubi čovek. Nikas nane doboka arhiva kozom le. Ma isi, leste khere keda gelum, leste khere keda gelum. Abe, svašta ko rom isi, svašta, sa pherle, sa, so mange, so mange. Ma taro Ahmeti, mandar, ma si Feruzi, ma sa isi le, sa. Ake o Levče, već pišingja o Levče deka obavezno ka bičhalel tuke sa. Niso problemi nane. Nek ol sasto, pozdravinava le but. Roki, amen te irana amen ko amaro e Sinanea, kote upoznangjan e Sinane, e Kemale, e Južni vetar, aj ka vakera agjaar. O Južni vetar, kova so ko adava vreme sine, znači, jekh taro najjaka. Da, da. Estradna umetnike. Pa kana, ola, amen tegani kera sine ko FCU buti. A togaš mislinava o Ahmeti, taj, mislinava adava orkestar mro so sine o Južni ekspres, ola gele ko Sarajevo. Amen našti gelum ko Sarajevo, na džanav so sine o problemi, iš na setinava pe, dali čhaj sine nešto mange nasvali, nešto, ili nešto sine. I ola gele te keren adari buti ko Sarajevo. I tegani ola upoznajnde pes, o Ahmeti vakergja, pazin, o Ahmeti i tano jekh but realno čhavo. Ov kote džala mro, mandar phravela, ma nane kaj. Baš akana, eke baja keda siem sine akana ko bal. Vakerela, ga poznaješ ovog čoveka? Sad ćeš, vakerela, da ga čuješ. Znači, o Ahmeti džanela me sposobnostija, me koj, adaleske zahvalinava leske but. Da. Taka da, togani, Sinaneske vakerela, vakerela, Roki, vakerela, ova, Sinane, vakerela, čućeš, vakerela, jednog čoveka, jedan naš pevač, vakerela, kako peva. Pa vidjet ćemo, jedan dan ćemo da dođemo tamo, vamo, tamo. I ama o Feruzi, togaš, dalen taro koncerti, mislinava, sine len olen koncerti e Feruzea, i o Feruzi anda len amende. Cela klapa, celo, sa o Južni vetar, te, em o pejačija. A togaš amen na džanaja sine sar ličinena la, u životi dikhe Sinane, soske togaš na sine televizije. Na dikhaja len, samo ko kasete. Džanaja len, ko ploče. Sar ličinena. A agjaar u živo na džanaja len. Pa o Južni vetar, pa uopšte na džanaja len koj tane. Sar ličinena. I tegani ala vremija ola tane ale ki kafana, i o Ahmeti objasninela mange, Roki, vakerela, akava tano o Ilić, okova tano Perica Zdravković, okova tano Sava Bojić, gitaristi. Aha. O e pejačen džanaja len. Dragana, o Sinani, a te, sa kova. I togani, znači, te gi sar len but, bari trema sine amen, o Ramizi, mama, o armonikaši. Roki, pazin tu so kere, ka mudarav tut, akana te kere, te rastu te kere. Vakera, a šta mi pahanica? A šta vakera, te džav ko šank, te vazdav jekh rakija, togaš but pijava sam. Oja. Ili lum jekh tari trema, nekako. I keda uštiljum, a naroda andre nane than, nane than. Nane than. I tegani keda uštiljum, čino urabe, kola. I akana počmingjum te imitirinav e Sinane prvo. I o Sinani šunela, o Kemale, angla amen agjaar bešena šunena, sa o pejače. Ma šta radi ovaj? Pa peva ko Sinan. O čhave pa original bašalena. Ploča. Oja, oja. Oja, bašalena sine nešto fenomenalno. Da. Taro kio malo, malo čis počmineja, ema la sa noviteti, amen probinea sine, but probinea sine. Sekoja ploča so ka iklon lendar, amen probinea sine ploča mora to. Keda počmingjum te imitirinav sarinen dži e Šemsa, evo, kao, ovo je nemoguće. Evo, ovo je nemoguće. Stvarno, nije mi jasno šta je ovo. Ko je ovaj čovjek? I tegani, znači, mangle te len man sar šesti član, sar sedmi član ko Južni vetar. Ama, na džanava si bilo nešto kova vam. Tamo na javinge mange, na kerge mange, valjda bisterge pe, džanava so. I me da zavilum pes ko kafane, ko kola ima kala čilo. Da, da, da. Ali ačhilo jekh prijateljstvo, baro prijateljstvo, znači, stekningjam prijateljstvo, Sinanea, e Kemalea, ke den denes e Kemalea pišinava pes, Kema Malotić, pišinava pe le, e Milea pišinava pes, Mile Kitić. Dali nekogaš, Ruki, amen šungjem deka imitirinea hem e Kemale, hem e Sinane, hem, aj, celo Južni vetar maltene. Samo na šungjum e Mile, dali nekogaš probingjan e Mile te imitirine? Da, da, imitirinava le. Dali ka šaj jekh gili, jekh tikno refreni? Šaj, soske na, soske na, soske na. Aj. Te oči lutanja vole avanturu za jednu noć, jer dugo ne za mene imaju čarobnu moć. Lažu me, lažu zelene oči, lažan je njihov sjaj. Ipak ih volim, šta ja tu mogu, za moju dušu oni su raj. Bravo, svaka čast. Prvo puti šunava. Pa isi ko YouTube, isi ko YouTube but gilja, isi so gilja taro Sinani, taro. Roki, me tut pratinava tut, znači, aman. Ali nikad na šungjum tut te imitirine e Mile. A šaj te vakerav tuke akana prvo puti so šungjum, svaka čast. Dobro, keda mene interesinela ma, sar šaj primer o glaso te menine, sar šaj, so i adala tano specifično so mora manuš te pazinel, pa te šaj te imitirinel nekas. Pa te vakerav tuke realno, ni me na. Našti da objasninava. Da. Verujnava. Verujnava. Ni me na, adava obdarimo. E Devlestar sian obdarimo i to je to, nema. Da, da. Ni me na džanava, veruj, našti. Adava našti objasninava le. Na džanava, ni me na džanava. Adava e prirodno taro Devel delo. Keraja celo vreme taro Sinani lafi, pa dali ka šaj te šuna jekh tikno delo taro Sinani? Šaj, šaj. Save ti gilja, sar. Savi tu mangea. Aja kaj gilja. Za nemirno srce moje nigde više mira nema. Jedna žena otišla je, samo či mi živo sprema. Hajdemo dalje, moja tugo, tamo gde nas ne zna niko. Pričo moja iz detinjstva, na tebe sam naviko. Roki, jekh molba či tute. Sabina, Sabina. Znači, adaja gili, oh. Arca, bistergjum o teksti. Sabina, samo refren, ne. Bistergjum o teksti, Arca, but purani gili. Voli mene, budi moja i voli samo mene. Sabina, Sabina, neću život pored druge žene. Kaj što bistergjum o teksti. Svaka čast. Roki, fenomenalno. Ajde, ma te izostavina, ako šaj taro Kemali da nešto. Zumro, Zumro, rode, milovanje moje, otišla je sreća od meni i tebi, otišla je sreća od nas dvoje. Gde sam sada ja, gde si sada ti, zar je moralo tako biti, moja ljubavi, moja ljubavi? E, fenomenalno sian, fenomenalno. Hvala, hvala. Izuzetak, apsolutno. Znači, nane so, sekoj jekh lafi bi ovel me odviše, nane so te vakerav, znači, stvarno. Soske na gilja, često gilja, da, da, da. Mange tano važno te, soske akatare but džene pučena pe, ili pa jekh, ili vaver, amen ki Šutka so siem normalno džanaja ko Roki, ja, normalno, javera na džanena, javera. Javera pejačija, muzičara na džanena, taka e. Da, da, sarine džanena. Keraja lafi taro već e Ramkoja. O Ramko sine mande gosti, o Ramko kergja lafi taro togašno orkestar Južni ekspres, o Gjulđani sine mande, isto vakergja taro Južni ekspres, O Ahmeti sine, vakergja taro Južni ekspres, akana tu sian vakerena taro Južni ekspres. Znači, ki adaja, mangava samo jekh, najverovatno ka složine tu da mancar, mangava samo jekh akcenti te dav akale orkestareske kova so na bijandilo više asavko orkestar sar ova. Na, nane veke, niti nane te bijangjola asavke čhave. Znači, o čhave sine, sar so vakergjan, original kopija taro Južni vetar, nema, sine isto, sar me so mangava, znači, original sar so ki ploča, isto agjaar ola, isto original bašalena sine, Južni vetar original. Da, da, apsolutno, na samo, da, na samo taro Južni vetar, znači, sa taro pejačija, taro vavera pejačija. Da, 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 sa, sa. Bez izuzetak, šaj sine te bašalen sa. Najverovatno ka dikhav te organizirinav nešto, te povikujnav len, soske ola zaslužna te del pe lenge počet, manuša kola so doboka zvezden, bijasale doboka zvezde lencar, ili ola produciringje da doboka zvezde, mora da, o Anjuri, da. Da, da, o Ramizi, o Elezi, o Ramče, ko bubnje ine, da, da. O Feruzi. Feruzi, znači, da. E, da, posle malo, o Zvonko, posle malo. Posle malo o Zvonko. Pa gelo peske o Elezi. Pa gelo peske o Elezi, togaš alo Zvonko. Togaš alo Zvonko, tačno, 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 tačno. Ake, znači, te šaj te objasnina amare dikhutnenge, kera lafi taro asavko jekh orkestar kova so stvarno, posle adava alo Samanta da, kova da sa okej, bešela, dužo respekta kale muzičarenge, o Fahrudin Dalipov, hem red reda javera, ali mora te vakera deka akala sine. Da, isto, taro Južni vetar bašalena sine, da. Da, da, i prethodno sine isto ansamblija, o Muci, o Enko, ko basi, da, neli? Da, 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 muzičara sine, jaka muzičara sine, da. Jaka muzičara, kafanska muzičara, lencar, znači, adava sine kova so gelo angle, kova so gurinda tu, koja sine ti odskočno daska te vakerav, isto ola da pomažingje tu. Amen akadem akana Južni vetar, ali počinda, boga mi, o Roki te gilalo taro nekoj kova so but retko šaj nekoj te kopirinel. Znači, Šaban tano jekh pečati, Šabani tano jekh fenomeni, pa me šunava deka i našti da bijangjola asavko manuš, asavke kvalitetencar, asavko pevačka kvalitetija so ine le pe glasoja so kerela, gilja, hitija, miliojna, vek, znači, tonencar hitija. Ma kerela, ma kerela. Znači, jekh manuš kova so, i akana zamislin, avela jekh Roki, hem počinela te o sličnost, na isto, ali sličnost, slično, da, slično, da, bravo. Namesto tu, trebela sine me te vakerav akava, ali vakergjan le, da. Da, da, pa me mora te ovav iskreno, soske ljubimco sijum tari narodno muzika, pogotovo Šerif, Šaban, Jašar, znači, akala i tane adala velikajna te vakerav ki narodno muzika. Velikajna, da, velikajna. I mora te vakera deka našti te ovel sar o Šabani neko. Te razumina amen. Našti, na, na, našti. Znači, leskoro, ajde te vakerav, leskoro vokali, leskoro i tano, adava i tano vokali, kova so bijangjola šaj jekh far ko 100 berš. Ili nikad. Na verujnava ti ko veke, pošto, da, dosta vreme naklo, vakerake, e Šabane skoro 68 godini isi le, tolika. Em, na verujnava te iklol, sa ko šaj te iklol, onaka, te giljavela, da, da, gilja, nekere, te, ali, na, čisto na verujnava te iklol sa. Na. Ali, so me primetingjum ko Šabani, već keda siem ko Šabani, tu adava but pošukar džanea mandar, me primetingjum deka sa o manuš so phujrola sine, sa pokvalitetno glaso sine. Pošukar giljavela sine. Koj phujrola, pošukar giljavela sine o manuš. Akava tano fenomeni. Sa so phujroja, da, da, o glaso to. Pa me rungjum, veruj man. Dobro, ka važi adaja tema ko resem. Ka važi adaja tema. Jekh baro pozdrav bičhalela tuke o kako Dževati. Kova so... Ov neka ovel sasto, pozdravine mandar but. Me bratičete, uvek lajkujnela ma, uvek šunaja amen, uvek keraja amen. Na samo tu, Troki. Akale manušeske trebela sekoj jekh, seko amaro terno manuš, kova so isi le nešto so dela pestar, akava manuš podržinela sa e terne. Sarine kola so dikhela deka nekoj trudinela pe. Na samo e ternen, nego ov but dikhala, dikhaja me kola dikhala leskere kola, ko live kola džala, kola me but podržinava le ov, ov sa so kerela lafi sa ko pravo. Znači, mangela te pomožinel e Romen, zamolingja, čak što više Romen but pred izbora. Zamolingja te glasinen o Roma e Romeske. Mange da javisalo pe, šungjum aj kako Dževateja. Mora te vakerav deka nesebično podržinela maksimalno amare Romen. Dali lajkoncar, dali ka javine tu leske, trebela tuke nešto, znači maksimalno em ko najšukar način, doboka kovlo, doboka aman, sar te vakerav, kulturno, fino, kova. Posebno jekh baro respekt prema amaro kako o Ajvaz Dževat, znači, ov i tano manuš kova so Ov i tano mo bratučeti, amene but paše familija le. Džanav. Taka da, za Dževat nane ma lafi. So te vakere, sa i tano odviše. Odviše, da, taka e. Odviše, da. E, agjaar. Roki, amen alem ko Šaban Šaulić, počingjan već leskere filigrajna, aj te vakerava agjaar o filigrajna ili o trilera, te trenirine, te kere, hem počingjan le te imitirine le, hem normalno sekoj jekh so imitirinela e Šabane, onda upadljivo i tano. Gotovo. Znači, čim nekoj gilavela taro Šaban ili šukar gilavela, kopirinela le, ov i tano upadljivo ki muzičko, te vakerava akana sveto, ko muzičko sveto. Koja sine adaja prvo te vakerav gili koja, ako šaj setinea tu, normalno, koja sine adaja tri prvo početno gili kote so vakergjan, akava manuš khuvgja me srceste i to je to. Nema. Akava sine, ov, vikingje le ko Paris, za Ilidža. I ov dobingja prvo than. Soske šunava leskere izjave so dela. Ali ja sine, ja sine, Vero vakti, Vero vakti. Vero vakti i nadah se večno, milovat ću tvoju kosu plavu, ne daj, draga, prošlošću te kunem, pri pozdravu da okrećeš glavu. Nemoj, draga, prošlošću te kunem, pri pozdravu da okrećeš glavu. Nemoj reći da ti žao nije što odlaziš i što kraj je svemu. Ne traži me, neću da te tražim. Ja njoj idem, a ti idi njemu. Ja, ja, ja. Dobro, da. Roki, Roki, džane so, me džanava deka tu na injan baro govorniko. A doduša me inum govorniko, na te na, verujnea deka izgleda ka promenina amen. Da, ka promenina i taktika, promenina i taktika. Ako slažinea tu. Nane problemi. Da, da, ka promenina i taktika. Soske šukar i tano, dži akana kergjem lafi, ka kera lafi taro isto, taro, kratko samo ka kera lafi tari i emisija Nikad nije kasno. Ajde, molim te, ako šaj onaka jekh šužo sentiši, te opustina amen, po tvoja volja, a dokolku, ako slažinea tu, te pišinen nisave želbe amare dikhutne da te ispunina lengere želje, pa te muka le jakhal, sar tu ake ka mange. Me bi vakerava adava te kera le agjaar, te ispunina amare želje. Soske o čhave pišinena kate dikhutne dosta džene, ama našti izdržinena. A i me da našti. Nane problemi, ka kerav tumenge akaja gili kote so sine ko Nikad nije kasno. Ajde. Ake ka mukav i muzika? Ki muzika hari te šunjol pošukar. Slobodno, slobodno. Dži kote o Roki štelnela pe bukja, me bi vakerava, znači, dokolku isi tumen nisave, apelirinava sa me dikhutnenge, dokolku isi tumen nisave muzičko želja, ajde pišinen, a o Roki tano akate, me nadinava ma deka nane te odbinel tumen, dokolku i tano adava koleskere mogućnosti, znači, ka ispunel tumare želje, slobodno pišinen tumare želje, em idemo, samo uživaj. Spodelinen o video te šaj te dikhen poviše džene, te družina amen, te ovel amenge fino, znači maksimalno te opuština amen. Ake, ka dža muzika, ka mukav Slobodno, muzika. Slobodno, Roki. Slobodno, Roki, slobodno. Nane te mukav but sinla. Šungjola? Super. Odlično, odlično. Ti bolan ležim, dušo moja, još te nema. Tuga mi te srce moje obuzela. Čekam da mi dođeš, da me čežnja prođe, pa da umrem tu na tvojim usnama. Hej, nemam više nigde nikoga. Ti jedina si moja uteha. Dođi mi rano, moja najteža, barem sad tu pred kraj sklopi mi oči za oproštaj. Dobro. Evo, fenomenalno. Mora te vakerav tuke uživo panda poviše, znači, žurnela mi snaga. Svaka čast. Roki, ka dža ko odova te ispunina samo refreni, ako šaj, ake duj trin gilja već amare dikhutne po želba, dokolku tu adalea slažinea tu. Soske na, soske na. Ako na džanava da gili, ja došaj, manda nešto. Da, da, sigurno, ali akala i tane dovoka, ma koj na džanela e šabaneskere gilja. Ajde. Agjaar. Zavisno, ako takla taro neve harca po slabo si. Da, da, da. Pa džanea deka o purane, mora te vakerav deka uvek, ako gilavena, gilavena le o purane gilja. Jekh baro pozdrav bičhala dži ki Saskija Samra, koja so pozdravinela tu em vakerela agjaar, ako šaj, Šaban Šaulić, Sine. Šaj. Odma? Odma. Idemo. Sine, postelja ti bila nekad moje grudi, a ti mi više ne svraćaš. Sine, sine, Korak do bogatstva. Korak do bogatstva i korak do, da. Korak do bogatstva, korak do bogatstva i korak do bede, pazi da te život ne zavede. Pitaj majku, pitaj sestre, ko je svemu kriv, ne ruši se gnezdo ako dok je babo živ. Pitaj majku, pitaj sestre, ko je svemu kriv, ne ruši se gnezdo ako dok je babo živ. Svaka čast. Hvala, svaka čast. Pozdrav, Dive, Roki, te vakerav tuke. E, akaleske vakerela pe, keda u pitanje pravo pevači kova soj obdarimo e Devlestar, na postojnela ni dukhala ma mo krlo, ni momentalno na inum suto šukar, ni, nego jednostavno gilavela pe i to je to. Znači, keda isi tu adala, znači, obdarimo sian, bez razlika ko duj, ko trin te vazdel tu manuš, šaj te gilavi, to je to. E, adaja sine, znači, za Saskia Samra. Ako šaj, kratko taro Svaki atom, jekh baro seljami dži ko phral, Svaki atom. Šaj li taro Šaban, Nisi me volela umorno vreme. Nisi me volela u ono vreme, a ja sam želeo samo jedno. Sada kad nismo ni mladi ko nekada, dođi da ostarimo zajedno. Sada kad nismo ni mladi ko nekada, dođi da ostarimo zajedno. Bravo, super. O Gypsy Caravan, ako šaj jekh tikni strofa, jekh baro pozdrav dži ko Gypsy Caravan, dži ko Šabani, inače i tano jekh čhavo kova so dosta tano aktivno ko socijalna mreže, raspoložinela amare Romen, znači i ov da po delo dela kozom so šaj, hem jekh pozdrav leske specijalno mandar, vakerela ako šaj, Sneg je opet Snežana. Soske na. Sneg je opet Snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet Snežana, ko onda kad smo se sreli. Sneg je Snežana. Roki, panda jekh gili, hem posle ka kera hari lafi te odmorine tu, pa posle pale. Jekh baro pozdrav dži ki Đuli Geša. Vakerela agjaar, ako šaj Sevgjul taro Šaban, Ko kuca na vrata. Sar? Ko kuca na vrata. Sava da Ko kuca na vrata? E, na džanaja. Đuli, ako šaj javer gili, pošto našti te, ili pa, Na, na, neka vakerel mange o naslovi giljakoro. Da, da, naslov ili nešto kote so šaj pošukar te haljova i gili. Ake amen ka dža dži ko Elezi, Sulejman Veličanstveni, jekh baro pozdrav, te šaj Dva galeba bela, gilagjala mange dosta puti ko kafane, ama e muzičarencar, Južni ekspres. Jekh baro pozdrav dži ko Elezi. Pozdrav, pozdrav. Ama akava kova Elezi, amaro li akava, kana na džanava? Na džanava, šaj te ovel. Na džanava, dobro, ko seko slučaj, jekh pozdrav. Ako i ov, jekh baro pozdrav. Jekh baro pozdrav, apsolutno. Ako nane ov, javera da, neka oven pozdravime. Neka oven pozdravime, apsolutno. Te gilava Dva galeba bela? Dva galeba bela, da. Dobro. Dali samo ko refreni ili celo, ili, sar tu obožavinea, sar tu mangea, sar tu osetinea tu najbolje, agjaar gilav. Roki. Na, ma te zauzinav to vreme, doleske, znači, me, te potrebno dži tajsa, me mange dži tajsa ka bešav tu. Dobro, okej, ajde. Dva galeba bela u crnoj noći leteli more, a bura je bila. Vetar ih baci na jednu stenu. Al on tu osta, slomljenih krila, a ona ode, ostavi njega da čeka svoju poslednju zoru. Jedino malo našao je snage da se požali voljenom moru. Reci joj moj da nju još volim, saznu je sudbu svoju ne krivim. Ah, zar se tako sad ljubav deli, ja da umirem, a ona da živi. Pana panda dodangjan da upral jekh trileri. Jekh poviše činil. Jekh poviše činil, da. Jekh poviše. Svaka čast, svaka čast. Roki, amen džaja ko odova, znači, hari ka pauzirinaja, ka vakerav sa amare dikhutnenge, spodelinen o video te oven poviše, znači, poviše phralja te oven amenca, mada siem dosta, ali te oven pana poviše, spodelinen o video nesebično, da bi te šaj te družina amen maksimalno, hem, sar so vakergjum, dokolku isi tumen nesave muzičko želje, pišinen, pa amen ka potrudina amen, dokolku adava tano normalno vremensko moguće, te šaj te ispunina tumare muzička želje. Amen alem ko adava, so e Šabanestar, normalno, većina amen adava šaj pa akana te šuna, dokolku nekoj na šungja, koj o Roki, ake akana krajno vreme te šunel, koj tano Roki, kola mogućnosti isi le, kova tano izvanredno vanserijsko pevači, hem vanserijsko, stvarno vakerava, znači, najšukar tano akale manušeske, ko najbare pohvale leske šaj te del. Akana e Šaban Šauliće, već džanava deka imitirineja, deka već sijan lestar dosta te potkovano sijan, keda kerela pe lafi taro asavko jekh kvalitetno pevači sar o Šaulić. Na samo adava, nego khuvea ko adava, čak te imitirine e Mustafa Šabanoviće, e Šaban Bajramoviće, sar akana, ipak i tane duj but različita sferija, but različita melosija, akana taro pevačija me džanava jekh melos. Ako gilavela srpsko, okej, ov šaj te imitirinela, ama pale ka iranel ko adava način, znači, kova so i leske pašljola. Ali sar šaj te... Znači, mora te vakerav nešto. Znači, neka džanen sare, znači, me šaj te imitirinav sare, znači, sa šaj te imitirinav, ali keda avela primer te vakera, keda sniminava me gilja te vakera, me neve gilja, me gilja, ama ko mo stili. Znači, ate imitacija nema. Da. Ake te vakera, stvarno, javere pevačen imitirinava, sa so šungjan, ko avamu tamo, ali te vakera, adava stili mo, Šabanov stil. Mange, adava i tano mo stili. Ate više imitacija nema. Da, da. Keda, adava imitirinava le. Keda kerea lafi, to i više mro. Adava i više, da, adava i više mlo. Keda kerea lafi taro kasete, aj ka iranav tu hari palal, džanava deka snimingjan i kaseta, hem jekh tari popularno gili, Ja više pijem, kova so posle adava lelja la o Džani. A tu sian sine u stvari adava, kova so ikalgjan akaj prvo, džanava, setinava ma, ki kaseta, neli? Ja stalno pijem. Da, da. Da, tačno. O Džani, da, lelja la, me stalno pišinava la ko Facebook. Znači, sar te objasninav, ov promeningja nešto, disave lafija, a u stvari muzika koja sa skroz lelja la, ali okej, okej, ama bi trebala sine, znači, me adava vakergjum len ko nikad nije kasno. Da, bare trebala sine, bare te pišinel mo anav. Ili pa te kontaktirinel tu, soske tut isi tu pravo, da, normalno, da, da, da. Znači, ali ja ipak i tane. Ali okej, ipak. Pali tane, adava mi gili tane. Džanava, džanava, džanava. Znači, me džanava i prvo kaseta, ili me mislinava deka prvo kaseta sine adaja tri, so ikalgjan la togaš, so Južni ekspres, hem odote sine da, Aldijana i gili sine, mislinava, sine isto kaj da Ja stalno pijem. Ja, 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 da. Na but, but šuže gilja sine togaš, džanava. Da, kova sine, da. Pa skoro But šukar, but šuži. Na samo da snimingjum, posle keda geljum ki Germanija, snimingjum e mo maja, Moma Jovanović, prva harmonika Jugoslavije. Oleja snimingjum, adaja posle, i adaja kaseta ingagjala ko Beograd, znači, primingjela ko Beograd, za Jugodisk Beograd. Da. Ma tegaš, da, jum sine azilanti i vikinela man o direktori, vakerela: „Mi dajemo tvoju reklamu ovde, samo slike se vrte, vrte se ovde tvoje slike. Jesi ti živ, jesi ti mrtav?“ Jesam, rekao, ali našija, ova, togaš. Ja račilo. Da. Ali znao kaj ka prezentirinav akana ko Grand. Ka prezentirinav. Da, da, obavezno, obavezno bi preporučinav tuke, mada akana za takmičenje ne bi preporučinav tuke, nego soske normalno sa so više džala po okova, ali posle adava, koga ka pobedine, me sigurno sum deka ka pobedine, akana panda čestitinava tuke pobeda. Adava te na džangjola panda, nikoj na džanela. A najbolje sian, najbolje sian. Ov sasto, fala, neko najbolje sian, i adaleske bizo sumnja verujnava deka tu ka pobedine. Ake me avdive vakerava deka tu ka pobedine, hem akava ka ačhol, ka ovel arhivirimo i uvek ka podsetinav tu deka pred vreme me džanljum deka tu ka pobedine. Soske nezamenljivo sian, i gotovo. Tu sian najbolje da te. Na samo so injan tari Šutka, nego, ali posle ka ava ko odova. Keda ka irana amen, znači, Mustafa Šabanović, Šaban Bajramović, ipak i tane duj isto phare imitiribaske, mora te vakerav. Znači, pevačija kola so isi len but specifično boja ko glaso, i but i pharo, znači, asavke pevačen te imitirine. Ali tu adava uspejnea but šukar, ake bi mangav sine dokolku isi tu adava šajipa, te ikere amenge akale duje pevačendar, znači nešto te šaj te otkrina hari adava talenti, e Roma. Ajde, ake ka mukav jekh matrica, ka mukav jekh matrica taro Mustafa Šabanović, ka gilava uživo. A mada isi ma snimimo. U redu. Ajde, ka mukav matrica. Jekh čhavo ko grobo pe dajaće rovela, ov rovela, rovela, krupna asva čorela. Pe dajaće vaćeri, našti te živi ko khalo melalo, o toj sar pati. Pe dajaće vaćeri, našti te živi ko khalo melalo, o toj sar pati. Daje, daje, bizo tu našti me te živinav, ava le iman, so te ćerav čororo, nasvalo a bokhalo. O do ćer, do ćer, maro me mangava, daje, daje, so te ćerav čororo, nasvalo a bokhalo. O do ćer, do ćer, maro me mangava. Eti dobro, taro Mustafa Šabanović. Neka ol sasto. Šun ma, šun ma. Neka ol sasto, ali isi ma jekh oset, ako postojnela nebo upre, onda akana e rat khedisalile sa o angelija hem šunena hem ola da uživinena sar amen akate so uživinaja. Veruj. Neka oven saste, neka oven saste. Sa amare saste. Veruj, doboka, znači, fenomenalno. O phral Erdžani, dali ka šaj te ispolnil pe leske jekh želja, taro Živojin Đorđević Bajban, gledam kako lutaš, neka gilavela kaja e gostonge, oven saste me phralja. Ače, kana samo te rodav o teksti. Mislim, kaj džanava, da. Me na džanava kaj giri propišunava, ali dobro. Da, taro Bajbana, taro Bajbana. Ovi tano dosta specifično i uvek rodela ni se gilja kola so specifična i tane. Šukar na rodelo taro Bajaga. Pa isi but asavke gilja, taro Bajban, taro kala, taro but pejače isi asavke, Roma i tane ola. Taka da Duško Petrović isi lestar isto ola. Ake, akana ka gilav kratko. Ajde. Gledam kako lutaš ulicama mlad, zbog ljubavi, sine, ti si nesrećan. Gledam kako lutaš ulicama mlad, zbog ljubavi, sine, ti si nesrećan. Uvek nešto počneš, pa na pola staneš, akana nešto. Dobro. Ake, me nadinava ma deka ispunindem i želja tari Če Gevara, jekh baro pozdrav. Će te, sine, žene i kafane. Ava purani gilja tane. Ov džanela. Mada i tano terno čhavo, ali ake dikhe džanela. Isi amen jekh pozdrav. Adava i tano but šukare so terne čhave džanena purani gilja. Da, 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 ma baš da, svaka čast. Halal nek ovel leske, bravo, svaka mu čast. Pozdravibaske adava i tano, apsolutno. Isi amen jekh baro pozdrav taro Atilan Mamudovski, kova vakerela: Selam sarinenge, ako šaj gili taro Roki, Čhaje zelna jakhencar. Uf! Adaja ko Folk Fest, adaja so siem sine romani. Čhaje zelna jakhencar, našti te sovav rakhencar, čhaje zelna jakhencar, našti te sovav rakhencar, tharđan ma te balencar, a mo bilo. Ka nešto, bistergjum. But, da, da, dobro, da, da, da. Uglavnom, dovo kako so džanaja, nane, znači, zamerke. Da, da. Jekh pozdrav isi tu taro mo phral, rođeno phral, o Remi Sali, kova so džanela akaja gili, znači, mange posebno nakaj tani jekh taro najmila hem draga gilja, Na prestolu sedi sultan. Sultan. Dosta, dosta šukare, šukare gili. Da, da, šaj. Na prestolu sjedi sultan, Silvi Ekber car, a do njega nadvezire mladi begmen par, mladi begmen par. Kazuj meni, mlad vezire, imena ti tvo, ko ti dade zlatne ključe od harema tvo, ko ti dade zlatne ključe od harema mo. Dobro. Fenomenalno gili, fenomenalno gili. Ajde, ka vakerav i akava da, ako postojinena angelija upre, avdive o Šaban Šaulić lencar uživinela em šunela tu. Neka ovel o kip phuro, inšala ko dženeti. Me izuzetno uživisalum, naj lafi, pogotovo e Šabane, znači, aman, sačuvaj Bože. Me, za žal, keda kergjum suneti me čhave, ine ma da želja te lav e Šabane, na uspengjum te anav le, ali verujem deka, inšallah, Allah neka ikerel tu, hem obavezno ka lav tu mande ko bijav, kote so. Maksimalno. Inšala, inšala ka dodžara. Inšala te dodžara. Ajde, gere. Ačhilem ko adava so me džanava deka ki Germanija sine, akava delo ka preskočina, soske tani jekh dosta kali tačka ko to životo, akava ka preskočinav le namerno, a džanava deka otkringjan jekh nevi, džikote sijan sine ki Germanija, otkringjan jekh nevo talenti, jekh vaver ukus, adava sine starogradska makedonska pesma. Nikola Badev, te vakerava akana. Da, da, Nikola Badev. Kote so počingjan i lenda te šunel len, hem pokušingjan, neli, i lenda nekako te imitirine. Da, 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 lenda. Da. Nikola Badev, da. Baš ašti kap. Do, do. Ili pogrešno informirimo sijum? Da, tačno, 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 da. Znaš, sasvim. Naj problemi, i tu džikote setine tu, me ka zamolinav samo te spodelinen video. Kako jabanđiće, na, na, na. Rode la slobodno ko tekstija, rode soske but šuž gili. Ili podrum, ake isi amen akate da jekh podrum Oda Majče, tari Usni Asan, jekh baro pozdrav dži late, znači šaj te kombinirina. Ali akaja gili so gilagjan la, tani fenomenalno purano, purano, da, taro Nikola Badev akaja, da. Kova so izuzetno leda, znači, but šukar džane te imitirine. Spodelin o video, te šaj te poveke džene te ova, te družina amen, dokolku isi tumen nesave muzička želje, pišinen, a o Roki akate tano te šaj te ispuninel tumare muzička želje. E, dikh, sa iklona, ali go gadžikano iklona. Naj problemi. Podrum Oda Majče ili nešto vaver. Naj, ka improvizirina. Dobro, ake ka gilava kaj jekh makedonsko jekh, akana but snimingjum e čhavencar akate, but šuži gili, na kaj mangum. Ajde. Tira nešto, znaš, kaj tari samo. Ima li pesma? Ajde, ajde, ajde. But šuži gili. A, super, tano Naum Petrevski. Ima li pesma? Јас да ја пеам за неа. Јас да ја пеам за неа. Има ли зборови Irmali. Jas taja pea, Jas taja pea, Fenomenalno, fenomenalno. Roki, dosta i tani phari gili akaja, akaja gili tani phari sar kali phuv so vakerela pe. Znači, but i phari gili. But i gili tani akaja gili, o Naum Petrevski gili, baš sine amen gostovanje zaedno, but prijatno manuš i tano, but šukar, em gili, me jedino ore so obožavinava la kate. Isto Ramko da vakergja deka Naum Petrevski momentalno leske tano jekh vrhovno pevači, kova so, jedino, a me sigurno, a me dikhlum deka o Naum Petrevski šunela isto e Roke da, ne? Da, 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 da. Favoritizirela e Roke. Zaedno, jem, kova, da. Da, da. Roki, te ačhova ko adava, znači, ake, hari ko brzina, sem sine ki makedonsko muzika, o Roki khuvela ko Nikad nije kasno. Trin puti odbinena le. Trito puti odbinena le. Soj ka phajrova, ka merav. Ka phajrova, ka merav. Soj ni buti, soj Rokena duj puti odbinena. Pa kate, promocija avela, sekova berš prijavinava pe, na khava, prošao si, a na vikinena ma. I akava puti vazdigjum e vasta, vakera, na džava. Više te džav te prijavina pe, na prijavina pe. Ali srekja, bari srekja, so alo Kale, šungjum pe Kalea, Kale Dijamant. Oje, oje. Ov alo ko Čičo gilja, ko rođendan leske, ke neko lokhi phuv leskiri nakha okova reti. I me Kalea džanava pes pred jedno but berša, 30 godine džanava pes ole. Da. Zaedno e momaja, o momaja Jovanović, lea si sem, sine amen bijava kola sa. Oske ola i kumija e momaja. Da. I taka da, keda alo akate, baš mangljum te dikha amen, vikinava le mande te ugostinav le. Čingargjum le, alo, šta. Gelem ko Čičo, bešlem ote, bešlum lea, dži kote završingja pe bukja. E agjaar zamolingjum le te javinel pes ko ala bare manuša. I agjaar vikingjem. Znači, ipak vitamin B. Mora, znači, vitamin B to. Da. Nejse, ko sekova slučaj, keda khuvgjan tu, adava već sijan sine poznato, znači, već džanle i komisija da, o Žika da, džanle, da. Sarine džanle ko Roki. Ama, ete, preko poznato, preko kola džana, sine agjaar. Ko sekova slučaj, znači, uspengjan te khuve andre ko adava okvir, ko adala panja. O grant, but teško te, but teško te priminen tu, but teško. Ske, da, da. Znači, ja samo tu, but džene prijavinena pes preko 300, 400, akana odolesar koj sar, kas ka izvršinen, adava. Da. Me džanava deka tu khuvgjan ko dosta, neli, na trebela ni te, me džanljum deka tu ka nakhave, em sekova jekh kolo so avela, sekova jekh runda so avela, deka o Roki broj 1 peravela ki runda manuše, Roki broj 2 peljavela ki runda manuše, Roki broj 3 peljavela nokaut. I akala nokaut, i akala džan dži kote na dobinela i medalja, o Roki. Znači, sigurno si ma da. Čak doboka so sine, znači, doboka šukar komentari dende tu, čak o Šerif, jekh asavko anav sar o Šerif, kova so denda tu jekh baro epiteti, keda vakergja, akava manuš, zahvalinava me Žikaske so prepoznangja asavko jekh talenti ko asavko jekh manuš. Znači, ipak i tano, jekh prepoznatljivo anav o Roki, o Roki nane, znači, oderati, nego o Roki isi le nisave dosta kvalitetija, kola so normalno deka i ale da dži ko kana, ake te vakerav taro Grand. Soj specifično? Pale vakergja, me nakratko već vakergjum deka sarinengoro zaplenindan o srce, zaplenindan i pažnja, ko adava so sian sine iskreno, so na kergjan tu pobaro nego so sian, nego ačhiljan dosta, znači, dosta iskreno, dosta ko niso način ponizno, hem pred se so tu bajrardan to than kotar so avea. Znači, na garagjan tu, Rom sium, tari Šutka avava, hem adava sine dovoljno sa amenge, so bešaja avrijal tari Šutka, ili pa andre soj tari Šutka o Roma, so sarinengiri, verujin deka pleningjan sarinengere glasija i me često glasinava hem pokušinava uvek o Roki, glasinen, adava i amaro manuš, leske trebela podrška, te dža angle. Znači, akava i tano jekh uzor mro, kova so mangava hem ka podržinav tu. Hem me sigurno sijum deka ka pobedine. Ake već akana vakerava tuke deka isi tu podrška maksimalno, deka tu zaslužinea adava than, zaslužinea definitivno te ove zvezda. Hem soj tano specifično, hem soj šukar deka tu na garavea tu deka Rom sian. Nego trebela te akceptirine tu agjaar sar soj. Akava i tano jekh but šužo stavi tro, me bi savetinava tu iker adava stavi, but šukar bešela tuke, o manuša mangena tu baš adaleske soske sian asavko sar so sian, i nadinava ma deka, na nadinava ma, nego džanava da sigurno sijum deka tu ka ove o prvo than ka le em ka ove zvezda, kova so but džene isi te uživinen ko te neve hitija, ko te neve gilja, ko te performans, em red reda javera bukja. Te ava ko adava deka tu već snimingjan da nešto akana, ko akava vreme baši pandemija? Na, na, na snimingjan. Preminela nevo proekti, dali ka mangea nešto te vakere taro nevo proekti? Snimingjum, snimingjum isi gilja, but, but gilja isi man, na džanava ni me kobor gilja isi. Akala najneve ni sa pišingjum. But šuže gilja, pišingjum e Šabaneske gili, Šaban Šaolić pišingjum la, panda i to ma, panda mange, znači, ko studio, da, i trebela te bašala pes harmonika, treba te vikina violina te čingara, te bašalen mange panda odola, em ujedno isto kergjum e čhavea, me čhavea, e Ramizea kergjum jekh romani, but šuži gili romani, pišingjum, akate da isi maro ki Makedonija. Asavko teksti pišingjum, znači, but šužo, but šužo teksti ka šunela la, inšala, ka mukava, ka kerav i foti, ka kerava dali giljake, ujedno em e Šabaneske ka kerav isto. Ala duj gilja ka oven but šuže gilja ka šunena. Roki, jekh ka vakerav tuke, o čhavo, o Gypsy Caravan isi le but šukar pregledija ko socijalna mreže, me sigurno sijum deka o Šabani ka mukel premierno dokolku tu sian adava kova so soglasinea tu adalea, znači bičhal o materijali, amen akate non stop ko medije ka muka, taka da te oven te šunen celo sumnja, znači celo narodo, ko celo sveto neka šunen akala šuže proekte kola so kerea, sar so vakergjum, kerava lafi ko anav e Šabaneske taro Gypsy Caravan, hem me da ka tendirina ko adava, znači te kera te proektija, te realizirina len akate, te muka len, taka da te ovel len adava šajpa e manušen, amare dikhutnen i te dikhen da. Naj problem, naj problem. Da. Naj problem. Roki, pale ka dža ki gili, isi jekh makedonsko gili, koja so vakerela Podrum oda majče, podrum šetam, tari Isni Asan, ako šaj jekh tikni strofa. Uf, odova gili. Dobro, ajde, ajde, podrum oda majče, šetam, Aman, podrum, podrum šedam, majče, podrum odam. Kana bistergjum Arzum gilja, oja, oja. Dobre. Često narodena le mande. I isi ma miliona gilja isi ma, ali bistergjum le. Okej. Ako šaj, na džanava akana dali taro Zvonko nešto preferirinea ili tuke hari strano, ili o Selveri, ili Šerif Konjević, isi amen akate taro Suki em tari Maja jekh pozdrav dži lende, e ola bi mangen sine te šunen dokolku šaj nešto taro ili Zvonko, ili Šaban Bajramović, ili pa Šerif Konjević. Ajde, ka kera taro Mustafa, taro Šaban Bajramović ka kera. Dobro. Ajde. Pori bešlem, ande Pešta dželem joj. Astar džema, astar džema, trinka šotar joj. Duj maren ma, jekh pučen ma, sose kate ale, me vaćarav, me mothovav, mo romnja te dikha. Dželi mara kova šari, joj, joj. Čorno peste lolo šali, joj, joj. Astar džela e manuša, astar džela aj phanlela. Astar džela e manuša, astar džela aj phanlela. Svaka čast. Super. Ako šaj samo taro jekh tikno delo taro Šerif nešto, specijalno ake Majake taj e Sukeske, pozdravinena tu hem dokolku šaj taro Šerif nešto. Sine, ako džanea, kaja šukari tani isto ake. Na džanava baš ine. Niko ne zna u životu. Dobro. Na džanava. Ajde, muk tuke, sar tu, so tu ka, Imaš li malo ljubavi za mene, pa makar i lažna bila. Sad bi znao da te volim kao niko što je, da te volim, da te čuvam u dnu duše svoje. Da te volim, da te čuvam u dnu duše svoje, da te volim, da te čuvam u dnu duše svoje. Na džanava o neve gilja, za, dobro, na zapišinava, za uvek o neve gilencar i kola, harca o teksta but, isto gi ne verujnen. Ake isi amen jekh pozdrav taro Oliver Dautovski, kova so vakerela, pozdravinela tut, em ake amen da pozdravina isto e Olivere. Vakerela, sve sam s tobom izgubio. Po, purane gilja. Sve sam s tobom izgubio, od tuge se mlad propio. O sveta ve za sramota, stajaćeš me ti života, stajaćeš me ti života. Taram, taram, tam, tam. Baš agjaar, ake fošmili da. Isi amen jekh pozdrav taro Hazret, taro Hozr Kovačević, jekh baro pozdrav amendar da, ako šaj lestar, leskere hitija Duj dinarja. Duj dinarja hardžina i baske, deš bičal kereske. Trin garavava me meri baske, paruni baske. Duj dinarja hardžina i baske, deš bičal kereske. Trin garavava me meri baske, paruni baske. Super. Roki, dali šaj nešto taro Selveri ili Avdive mangava romalen te mera, lakoro bijav dikhava, ola na denđe ma. Agjaar nešto. Da, Bravo. Bravo, bravo. Fenomenalno. Te dža poodori ka amen amare emisijaja, znači, na mangava te zadržinav tu, već duj te ekvaš sakja siem, ajde te vakera, sine amen incerti akari ko kori, duj sakja sigurno siem već, i na mangava te maltretirinav tu poviše. Jekh baro pozdrav, samo te pozdravinav, znači, o Kjan Ismailov, o Gypsy Caravan, Suki, Maja, Dželja, Suzana Dželjadin, šukar lana mi gemipen. Jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, ke me nadinava ma deka tumare želje ispuninela o Roki sar uvek. Jekh specifično te irana amen ko adava, ki adaja tema, znači, već akana nakhljam te vakerav ko adava Nikad nije kasno i programa, hem džala da poodori, ka akana taro septembar, mislinava, pale ka počinen, dokolku sar so si. Da, akana, znači, septembri negde 15, sar so vakergjam, negde 15 ka den akana i emisija. Akava i četvrti krug, znači, nakhljum, akana džaja za polufinale. Tačno. Ka vikina amen negde septembri adari. Posle džala finale. E, akana šun, Roki, amen ka kera jekh taktika. Taktično i tano, tu, koga ka ikljove, slobodno javin tu mange, ka ovel tu adava šajipa kate amare dikhutnenge, panda e pukti te vakera koga ka ikljove, i sarine te ova ko adava dive te la amenge vreme te dikha ki prva, ki srpsko programa prva, mislinava i tano, kova so ikljola. Da, da, da. I sarine te da tuke podrška telefonsko li, preku Facebook li, znači, akate isi tu mo pomoć maksimalno. Javin tu mange, me ka organizirinav, akava kova informacije ka da, taka da te oven sarine informirime. Amen isi amen taro 5000 dži ko 10.000 manuša dikhena. Znači, dikhena i palo odova preku, akana normalno, akate dikhela pe samo taro Facebook, me mora te vakerav deka aktuelno ko YouTube isi amen, primer, 25 džene, ko Watch Party isi amen već 32 džene, ki romani stranica amari tane već 50 em nešto džene. Znači, siem skoro 100, 120 džene akana, so dikhena, em dikhena tajsada, em potajsada, znači, eke kurkeske ka oven 5000, 6000, 10.000, taka da, ka oven blagovremeno, znači, akana već vakerava, isi tu adava šajipa, jekh kurko prethodno ili duj kurko prethodno, te kera već emisija, te da o informacije i adava ke nek ovel jekh pomoć, jekh podrška mandar tuke, ta bi te šaj ko finale te ikljove. Znači, Kobor šaj, me amare Romen ka podržinav, ka, na džanav so te vakerav me, i to da nešto, keda ka trebel tumenge nešto, me sijum akate, nane problem. Roki, podrška isi tu amendar maksimalno. Znači, sar so vakergjum, taro sa o medije so pendžarava maškar amende so siem. Amen, me ka kerav sarinenca lafi, podrške maksimalno isi tu taro medije. O medije i tane tuke akate, me ka kerav e kolegenca lafi, taro Roma News, taro Press, taro, znači, isi amen šuže kontaktija, sarinenge ka kera lafi, ka dogovorina amen, te šaj sa o informacije te da, hem te ova tuke ko polufinale, ko finale, amen sa Roma te da tuke arka, hem palal te ova pal tute. Ake javno već vakerava. Ake jekh, ako šaj, panda duj gilja i adaleja ka završina, ake, me već mangava te oslobodinav tu, soske već dosta maltretiringjum tu. Nane problem, nane problem. Ka dža ko adava, taro jekh pozdrav dži ko Neško Džambaz, kova so vakerela šaj li nešto taro Mustafa Šabanović, ola isi kale bala. Ja, šaj, nane problem. Aj, ka mukhav, šaj slobodno. Na, koj na da? Odeja, odeja. grobo, e dajaće bešela, o bešela, bešela, gate boca sovela. O Devel upral dikhela, sar ov žalno rovela, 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 krupna asva čorela. E dajaće vaćeri, našti te živini, bokhalo, melalo, ko tvoj sad patini. Daje, daje, bizo tu našti me te živinav, ava lej man, so te ćerav čororo, nasvalo a bokhalo. O do ćer, do ćer, malo me mangava, daje, daje, so te ćerav čororo, nasvalo a bokhalo. O do ćer, do ćer, malo me mangava. Ah, dobro. Te ove mange sasto, te ove mange sasto, te ove mange sasto. Ake već pišinena o dikhutne, podrška isi tu. Podrška isi tu sarinenda. Znači, pozdravinen mandar but. Ake šunena već, pozdrav baro taro Roki, podržinen kom so šaj, soske akaja tani amari romani legenda, akava i tano manuš kova so iklilo amenge, prezentirinela amen, oleskiri i pobeda i tani amari pobeda, te džana. Te džane, znači, ako ov pobedinela, pobedinaja amen sar Roma isto. Počinaja te sikava avrijal e svetoske deka amen da isi amen kvalitetija, hem deka džanaja te i te kako te ova jekh taro najbolje. Agjaar mo, agjaar. Roki, ko, ake već reslem ki adaja nisavi, te vakerav, ko krajo emisijakoro. Man jekh tikno savet, ako smejnava te dav, mada tu adava izvrsno kerea. Tu džanea deka ko polufinale, ko finale tano već adala nijanse džanena te rešinen ili te odredinen o kola, znači, koj ka pobedinel. Nijanse, nane više adava kvaliteti, nego nijanse, pogrešno dišingjan, pogrešno interpretacija lelan tari gili, ili, adala tane adala rešitelna gilja, kola so ili ka mukhen tu angle ili na, keda keraja lafi taro nijanse. E, akana me bi savetinava. But mudro, but mudro te birine o interpretacije. Iker tu ko Šabani, soske adava i tano, svesna i tane. Džanava. Me adava džanava, me adava džanava. Šabane, ako e Šabane ikalea, onda adava kvaliteti tano gejmo. Adava i tano pečati. I publika pala tute, me dikhljum, znači, nesebično publika i tani pala tute, sarine avinena tuke, akana i tano nijansija. Mudro, birin o gilja, kote so to tereni tano, kote so osetinea tu najjako, ma dža ko riziko, minimirin kozom so šaj o riziko, i veruj, me verujnava, i tu da džanea adava deka mora tu te pobedine. Te ove sasto, ka dikha sasto, sar ka rešinen ola, ova but značinela so gili ka trebela te pripremina. A već, ake mora te sikavav tumenge, akana ko Mangum tanja to, ali ne mora tanja. Dobro, ake o Me me Romenda da premiera. Ništa. Da. Ake tale o gilja za finale i za polufinale. Ake tale pišine mange kate angla. Evo. Da, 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 da. Sa kate mange pišime. Me nadinava ma deka o gilja ka oven ko 100% kote tu ka osetine tu najšukar, ko to tereni, kote so na ka oven nisave greške, hem verujnava deka mudro ka birine o gilja. Mudro, adava značinela konsultirin tu manušencar kola so i kvalitetna, hem kola so ka ingalen tu anglal. Znači, akana i tuke akala duj gilja, polufinale, finale, tane rešitelna. Tu adava džanea. Rešitelna. Akala i tane ili op ili top. Тоа е, тоа е. Тоа е, adalese mudro, mudro biri. Sine, me darandiljum, iskreno te vakerav tuke, ki posledno štarto krugo, darandiljum koga šundum akaja gili, soske nepoznato mange akaja gili taro Šabani. Nepoznato, da. Vakerava, na, akana vakerava na. Ali tu izvrsno adava kergjan le, znači mudro biringjan, gilagjan le but, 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 super i, znači, nema kaj. Me gilagjum adaja gili, me odoja gili gilagjum soske bašarela te o Sofronijević, o bašarela leske, Šabaneske. Em adala o violinistija, ola bašarena. I me biringjum gilja, na primer, kola so na gilagja ote. Me ko adava džava. Na primer, nane interesno primer ola, isi berša so gilade, ola akala gili, me da te gilav ista gili. Manglum harica te promeninav. Da. Javera gilja te gilav taro Šabani. Roki, ali ipak i tano riziko. Tu adava džanea. Ja, znači, riziko. Gilja i tano but rizična. Šaj te oven šukar, ama šaj i riziko da. Znači, pal te šaj riziko, da. Te na džangjova, te na džangjova, da. Birin o gilja, ko probe, na džanava akana sar, najverovatno tumen probe kerena pred o, Da, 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 probe. Akana ka vakerav tuke, znači, akana akaja emisija so ine o štarto krugo, znači, gilagjum Stari kočijaš taro Šaban Štalović. Oje. Sine mancar i Cakana gilagja. I Cakana, gilagjum la, okoja, Blago ino dejše more. Ama but interesno ka dikhen nešto. But interesno isi, Roki, oja so gilava, o Žika so kergja, ka šunen, ka dikhen. Roki, nane interesno te vakerav tuke. Na, na, super, ma vaker, ali jekh ka vakerav tuke deka o pevačija ili pa o žirija ki celo Srbija obožavinena i makedonsko melos, ola uživinena ko adava makedonsko melos, o Šabani da korkori uvek vakerela sine o makedonsko melos i tano mo srce. Da, da, soske ova kate služinda. Služinda vojska, znači, amen isi amen ili tut, isi tu privilegiji, soske ki Makedonija inan, i makedonsko čhib šukar baratinela, pendžareja i makedonsko melos, i veruj, da, dali ka ovel akana makedonsko, i čak adava da, ili pa Šaban ka ovel, nekako ko adava te širine, Blago ino dejče tano jekh gili ko so i Srbija thabljola, keda šunela adaja gili. Sarna, sarna, sarna. I adava tuke 100% pros, ali nas, koj sium me akana me te delinav savetija, nego, ake, me da, ajde me da te mešinav, ma ko adaja čorba nešto, me da te vakerav. Ako soske na, soske na, da, da, fino i baš. Ko sekova slučaj, znači, jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, posebno jekh pozdrav ake dži ko Orfeda, kova so pozdravinaja le ko akava momenti. Te ačhova adalea te završina i programa, dželem, dželem, neka ovel, znači, hari romani himna da, kote so akalea, i mangav sine te phana i emisija. Ja, ake akana em ka mukhav, ka gilav. Ili pa alo mange kalo liloro. Znači, sar tuke akana pošukar ka ovel. A oda taro Neati tana adaja gili. Ne moraš taro Neati, ajde pošukar dželem, dželem. Da. Ajde, ake, ka džav playback. Dželem, dželem, romani, amari himna. Rugove drome. Baladije, šukare Rome. Dželem, dželem, rugove dromeca. Baladije, šukare Romeca. Ba, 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 ba. Čhavale. Ba, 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 ba. Čhavale. Aradoli lake kaleja. Kaj si gudle sa duj kale draga. Aradoli lake kaleja. Kaj si gudle sa duj kale draga. Bla, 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 bla. Čhavale. Ba, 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 ba. O, čhavale. Ide lađe, lolo diklo tu. Ni lađe ma, ađe lađe tu. Ide lađe, lolo diklo tu. Ni lađe ma, ađe lađe tu. Ba, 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 ba. Čhavale. Ba, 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 ba. Aj, ro, ba, le, le, le. O, Ove mange sasto, Roki, koj bašalda i harmonika palal, adava sine nešto fenomenalno sar bašalal i harmonika. O Enveri. O Enveri. O Enveri. Bravo. Znači, bravo, bravo, bravo. Respekt. Ake, jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, amen, znači, siem ko samo krajo. Mange na ačhola ništo javer, nego te mukhav tuke da akana te šaj jekh apel te de dži ko sa amare dikhutne. Znači, 2-3 minuti, te šaj te de jekh apel so bi mangel sine o Roki te vakerel amare dikhutnenge. Me sijum but zahvalno, znači, sa amare Roma. Pozdravinava sarinen. So te vakerav javer, na džanava, podržinen ma, so te vakerav javer, te podržinen ma. Da, da, tu si amenge, a da te, da, amenge borine tu, apsolutno. Nek oven saste, taka da, taka dikha sastipa sar ko to e to. Jekh baro pozdrav sarinenge, dži ko prijatelja, sarinenge. Agjaar. Me nadinava ma deka, Roki, tu uživingjan avdive sar so amen uživingjem, akatar tari akaja strana ekraneskiri. Baš mange drago so sine akava live, stvarno. Da. Uživingjum, jednostavno uživingjum, stvarno. Verujem deka samo neko uživingjum, ma so nisave gilja šaj na džangjum len, ili pa pogrešno giljangjum len kaske, ili agjaar, ma te zamerinen mange, ti kova pospremno. Apsolutno, me šaj te vakerav deka man isi ma najšukar publika ko celo sveto, na preterinava ko akava, soske olen isi len razumevanje za sve. Nane bezobrazna, nego džanena but šukar i te prostinen da, keda kerela pe lafi nešto te bistrel pe, taka da, sa okej, super sijan sine, mange na ačhola ništo vaver nego sar so ka ponovinav nisave lafija. Roki, amen bešaja pal tute, dokolku trebela tuke so pomoć amendar, ko seko momenti me bešava tuke ki zasluga, javin tu ki posluga, znači javin tu, odazivin tu, me isi ma da te, ko sa o mogućnostija te so isi ma te pomožinav, ta bi te šaj te astare o prvo than. Otkoga ka astare o prvo than, nadinava ma deka togaš ka ovel amen jekh ekskluzivno programa, kote so ka ovea da te sar pobedniko. Pa da, obavezno, obavezno. Jekh tikno zahvalnost te da isto amare dikhutnenge da kola so ka podržinen tu normalno, ko akala but važna duj krugja. Pale apelirinava, jekh taro najvažno tane akala polufinale, finale. Znači, akana trebela da te angažirina amen. Mange na ačhola ništo javer, nego prvo te zahvalinava, Roki, so tu prihvatindan te ove mo gosti, so na odbingjan ma, kova so tu dendan tuke asavki jekh zadača te ove avdive, iako isi tu dosta buti, lelam tuke o vreme, me akava džanav te pamtinav. Nane problema, nane problema. Tuke. Keda o lafi Romenge nane problem. Me zahvalinava tuke ko anav sa e Romenge, zahvalinava tuke me posebno. Verujem deka na džanava dali te vakerav, poželinava tuke te astare prvo than, soske me sijum doboka sigurno deka ka astare adava prvo than. Čak nane mange adava doboka važno te vakerav tuke, me akana ka ikerav tuke te šaj te pobedine, džanava deka ka pobedine. Sigurno sijum. Jedino ako na pobedinea, ako amen akana sebično inem, na džaja te glasina tuke, na daja tuke podrška, onda šaj te ovel nešto, inače, ako asavko nešto desinela pe, onda nane dži te glasna mogućnostija, nego samo amen sar Roma na podržingjem tu. Ake adava me agjaar bi, adava vakerav. Inače, tu sian jekh vanserijsko talenti, i adava tu da džane, adava džanena le sarine, i te pobedine da, te na pobedine, tu ka ačhove amenge amaro numaro eins. Prvo, adava te ovel jasno. Uvek sian tu pobednika. Hvala na kompliment, hvala. Hvala na kompliment. Mancar, znači, ov sasto so doboka dengjan vreme da so sian sine mancar, so na odbingjan amen, amare gilja so ispunina amare želje, sar so vakergjum, inšallah ka dikha amen ko javer prilike, kote so ka ove pobedniko. Da, ka te nane problemi, me sijum akate, nane problemi. Ov sasto but, Roki, ka šuna amen. Šukar rat tuke, te familijake, te pazinen tumen, inšallah. Šukar. But baro pozdrav sa e prijateljenge, sa e prijateljenge. Prijateljenge, sa amare Romenge. Nek oven saste. Pozdrav onda. Pozdrav. Gila dave tata. Pakjavalen dikhutne, mangava tumenge šukar rat, oven saste so sien sine amare gostija, oven saste so podržingen maksimalno akaja emisija, oven saste so spodelindenda o video nesebično, hem oven saste da so uvek sien mancar, me akana već povikujnava tumen, tajsa ka ovel amen, znači, adava šajipa ko 9 o sati, te ovel amencar o hodža o Imer Ajdini, kote so ka ovel religiozno, znači, islamsko emisija, i povikujnava tumen ki isto brojka te aven taro 9 o sati, znači, ka ovel amen adava šajipa te dikha amen, te upoznajna amen i te šuna da jekh aspekti, tari religiozno aspekti, sar dikhela pe, znači, ko akala matemska dive, keda kerela pe lafi taro Imam Hasani, Imam Huseini, Kerbela, hem ret reda javera bukja, znači, tajsa ka ovel amen akava šajipa te šuna direktno e hodža e Imere. Mange na ačhola ništo javer, nego te zahvalinava sekaste pojedinačno, te oven mange saste veste, mo Allah, inšallah, neka arakhel tumen, dži tajsa, znači, ko 9 o sati ka dikha tumaro Sevgjuli. Pozdrav.